Адӕймаджы бон саразын бирӕ цыдӕртӕ у, фӕлӕ рӕстӕгыл йӕ бор нӕ цӕуы. Йӕ бон ӕнӕдӕр тохтар фӕкӕнын у ӕмӕ нӕдӕр собырдӕр. Алкӕй бон дӕр нӕу йӕ рӕстӕгӕй хорз спайда кӕнын. Проект ӕртыты хайадисджытӕ сӕ рӕстӕгӕй раст архайынц, ӕмӕ проект ӕртыты финалы дӕр уымӕн сты. Хайадисджытӕ нын ӕнӕхъӕн мӕй мӕнӕ ацы сценӕйӕ хастой циндзинад. Абон сты стӕсӕй, уыдонӕй дӕр та абон чидӕртӕ ацӕудзӕн проектӕй. Ацы эфиры кӕрон бӕрӕг уыдзысты телепроект ӕртыты фыццаг дипломтӕ кӕй къухы бафтдзысты ӕмӕ дыккаг этапмӕ фӕндаг кӕмӕн байгом уыдзӕн, уыдон. Нӕ наивгӕ жюристы Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Эмма, Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри, Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз, эксперт нын у Гаглойты Белла. Абон йӕ хъуыды алы диссаджы фӕстӕ дӕр нал дзурдзӕн, фӕлӕ эфиры кӕрон иумиагӕй зӕгъдзӕн йӕ хъуыды. Жюрийӕн абон зын уыдзӕн тӕрхон рахӕссӕн, ӕмӕ сӕ бафидар кӕнӕм иумдзӕгъдӕй. Абон ацы студийы Рутенӕн йӕ кӕстӕртӕ сты фыццаг рӕгъы бадынц, уыдон дӕр ӕмдзӕгъд. Мӕ рахиз фарс ис Рутены номыл бацӕттӕгонд равдыст. Фенӕн дзы ис йӕ туджы ӕртӕхтӕ. Цы дзамӕттӕ уыдысты, уыдон. Уӕ бон цӕуы фенӕн эфиры фӕстӕ. Ныр та нӕ ерыс райдыдта, ӕмӕ байхъусӕм Дудайты Артурмӕ, ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лана сӕ темӕ Рутен кӕй хсӕн схъомыл уыд сӕ бинонтӕ. Алкӕцы сывӕллон дӕр у йӕ бинонты цӕсгом. Фидӕны цохӕм уыдзӕн, уый цасдӕрбӕрцӕй кӕнгӕ у бинонты хсӕн цы хъуса ӕмӕ цы уына, уымӕй. Не хсӕнады алы хатт дӕр стыр бынат ахстой хъомылад ӕмӕ ахуырад. Кӕд нӕ адӕмӕн фадӕттӕ нӕ уыд, уӕддӕр архайдтой, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ размӕ рацӕуой. Иуыл стырдӕр арфӕ сӕм уыд, дӕ фырт ахуыргонд рацӕуӕд. Ацы арфӕ ӕрцыд Рутены бинонтыл. Рутен мӕгуыр дуджы цард. Йӕ фыд Нестор ӕмӕ мад Сабиан авд кӕстӕры уыд, цыппар чызджы ӕмӕ ӕртӕ лӕппуйы. Нестор ӕмӕ Сабе архайдтой, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕй алчидӕр ахуырдзинад райса. Уымӕн сын стыр ӕххуыс уыд Сабейы ӕфсымӕр, йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ стыр ахуыргонд Джиоты Пуро. Рутенӕн йӕхицӕн дӕр йӕ ахуыргӕнӕг уыд. Рутеныл арӕх фӕдис кӕнӕм, зӕгъгӕ, афтӕ размӕцыд куыд уыд. Йӕ бинонтӕ ӕмӕ йӕ хӕстӕджытӕ иуылдӕр ахӕм ӕнтыстджын уыдысты. Йӕ хо Олгъа уӕды рӕстӕджы ахуыргӕнӕг. Чындзоцыд уырыссаг офицерӕй, цард Молдовийы. Дуня ӕмӕ Екатерина дохтыртӕ уыдысты. Ирыстоны ахуыргӕнджытӕй Ленины орденӕй фыццаг хорзӕхджын чи ӕрцыд, уый дӕр Рутены хо Таси. Тасийӕн та йӕ цардӕмбал уыд зынгӕ дохтыр Гӕззаты Лади. Се фсымӕр Иракъли та Ирыстоны сӕрыл тохгӕнджытӕй уыд, фӕлӕ знӕгтӕ ӕрбайсӕфтой. Барис та сын фыццаг дунеон хӕсты фесӕфт. Рутеныл та ӕнӕхъӕнмӕ дзурӕм, ӕмӕ йыл нырма йӕ хъуыддӕгтыл дзырд нӕ фестӕм. Рутенӕн йӕ зын, фӕлӕ цымыдисон фӕндагыл цӕугӕйӕ, алы хатт дӕр йӕ бинонтӕ стыр ӕххуыс уыдысты. Адӕмы сӕрибарад ӕмӕ фӕндагарӕзтадыл кӕй тох кодта, уый тыххӕй йӕ Гуырдзыстоны полицийы кусджытӕ дыууӕ хатты ӕрцахстой. Ӕмӕ сын дыууӕ хатт дӕр йӕ фыд Нестор ӕхца бафыста, цӕмӕй йӕ рауадзой. Гуырдзыстон йӕхи цӕттӕ кодта дыууынӕм азмӕ. Рутен та фӕндаг аразыныл тагъд кодта. Арӕзтад куыд фӕндиадӕр хъуыд ӕруромын, ирон адӕмы ныппырх кӕнын. Рабырста Гуырдзыстон. Басыгътой хъӕутӕм, бацыдысты Уанелмӕ. Уӕд Рутен тъифӕй тынг рынчынӕй хуыссыд хӕдзары, хъавыдысты йӕ ӕрцахсынмӕ. Йӕ фыд Нестор дуар раз ӕрлӕууыд ӕмӕ сӕ нӕ уагъта мидӕмӕ. Уӕд Рутен рудзынгӕй агӕпп кодта ӕмӕ алыгъд. Йӕ фыд ын тынг фӕнадтой. Фӕлӕ фыд йӕ фырты аирвӕзын кодта. Ныртӕккӕ ӕз ӕрдзырдтон Рутенцы бинонты хсӕн схъомыл, ӕмӕ йын ӕрмӕст йе взонджы бонты цы хӕстӕджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ уыд, уыдоныл. Къаддӕр не сты, йӕ фӕстӕ цы бинонтӕ ныууагъта, уыдон дӕр. Цымыдисон уый у, ӕмӕ ӕнӕхъӕн ӕнус, фыдӕй-фыртмӕ, ацы бинонтӕ сты нӕ адӕмы сӕрибарады сӕрыл тохгӕнджытӕ. Ӕнӕхъӕн ӕнус Рутены бинонтӕ нӕ адӕмы цард ӕмӕ историйы сӕрмагонд бынат ахсынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕуы сӕ куыд историйы хицӕн фарс, афтӕ раиртасын. Грида хъуыды. Астӕккӕ Артур кӕй уыдис иттӕг хорз. Дӕ хуызӕн фӕсивӕд нӕм кӕй ис, мӕнӕ хуызӕй, зондӕй, дӕ цӕстӕнгасӕй, дӕ уӕздандзинадӕй, де гъдау дӕ разӕй сӕвы. Мӕ хом, куыд ӕй зӕгъон, уый диссаг нӕу, уый хъуамӕ диссаг ма уид, нӕдӕр ыл дис кӕнын, зыл кӕнын шин. Мӕ стӕй тъема родӕттой, ӕлыстӕггай мӕн афтӕ мӕн нӕ родӕттой, стӕй афтӕ жырдтой, шума мӕнӕ фыццӕгӕм канал Литкис умницы и умники. Уым шума ну, охӕм. Хӕурдге шума ражырдта дӕр хорз мӕнӕ университеты студент ахӕм куыддӕрӕй радӕттай тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Олоди Мугдар йӕхи сӕрмагонд цардвӕндагыл рацӕуы. Иутӕн баст вӕййы сӕ бинонтимӕ ӕмӕ ввахс адӕмимӕ. Иннӕтӕн та сӕйрагдӕр вӕййы сӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы хъысмӕт. Рутенӕй йӕ адӕм рох никуы уыдысты. Байхъусӕм Хуыбиаты Аннамӕ, Цъунары скъолайӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Плиты Заира, сӕ темӕ Нӕ дуджы адӕмы ахаст Рутенмӕ. Гаглойты Рутен комӕй аргълӕг, стыр курдиаты хицау, сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг, ӕнӕкъӕм ӕфсармы хицау, ӕгӕрон ӕхсар кӕмӕ уыд, уыцы Рутен. Йӕ архайдӕй нӕ адӕмы зӕрдӕты йӕхицӕн стыр ном скодта. Ӕрмӕст Абайты Васойы ныхӕстӕй дӕр бӕрӕг у, Рутен нӕ адӕмы зӕрдӕты ӕнустӕм кӕй цӕрдзӕн, уый. Ӕвӕдза, Рутенӕн цырт ныссадзын чи сфӕнд кӕна, уымӕн зын нӕ уаид бынат равзарын. Чъехы нарӕг зӕгъай ӕви Уанел, Ручъы фцӕджы бын зӕгъай ӕви Цхинвал, кӕмдӕриддӕр йӕ цырт хорз фидауид. Ӕниу, дзыллӕ-лӕг адӕмы зӕрдӕты йӕхицӕн цырт йӕхӕдӕг дӕр скӕны, загъта Васо. Рутены райгуырдыл 130 азы сыххӕсты цытӕн конференцийы хистӕр зонадон кусӕг Бигъуылаты Иринӕ йӕ раныхасы фидарӕй загъта: Рутен ӕрмӕст ӕхсӕнадон кусӕг ӕмӕ инженер нӕу, фӕлӕ у дыууӕ Ирыстоны царды фӕндагӕй чи баиу кодта, уыдонӕй сӕ фыццагдӕр. Рутен Хуссар Ирӕн бакодта рухс фӕндаг Цӕгат Ирмӕ ӕмӕ Уӕрӕсемӕ. Уӕдӕ хӕрзчысылӕй йӕ амӕлӕтмӕ Рутен йӕ сӕр снывонд кодта йӕ адӕмы рухс сомбонӕн. Йӕ сӕры зылд иу хъуыды: Куыд уыдзысты мӕ чысыл ӕфхӕрд адӕм ӕнӕфӕндагӕй? Нӕ бӕстӕйы ӕнамонддзинад у ӕвӕндагдзинад. 1906 азы Рутен гимназ сыгъзӕрин майдалы каст куы фӕцис, уӕд Рутенӕн уыдис искуы стыр горӕты ныллӕууыны бар. Фӕлӕ Рутен фидарӕй загъта: «Мӕн фӕнды мӕ райгуырӕн бӕстӕн кусын ӕмӕ йын исты ахъаз фӕуын». Рутен йӕ адӕмы зӕрдӕбынӕй кӕй уарзта, уый зыны йӕ фӕдзӕхсты. Хъӕуы цӕрджытӕ, бинонтау, ӕфсымӕртӕ сты. Кӕрӕдзийӕн куыннӕ барӕм, цӕрын куыннӕ зонӕм ӕнгомӕй, уӕд нӕ халон йӕ ахстонмӕ фӕхӕсдзӕн. Ацы ныхӕстӕ хауынц канд иу хъӕумӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстонмӕ дӕр. Абон мах, Ирыстон адӕм, сӕрыстыр стӕм Рутенӕй. Гаглойты Рутены хуызӕн патриоттӕ нӕм иу ӕнусы дӕс куы гуырид, уӕд Ирыстонӕн йӕ сомбон рӕсугъддӕр уаид. Болтрозда хъуыды. Анна хорз радӕтта йӕ темӕ. Уӕлдайдӕр та куы ӕрхъуыды кӕнӕм, мӕнӕ фыццаг этапы куы йӕхи куыд равдыст, куыд цӕттӕ уыдис, уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уыди бирӕ хуыздӕр. Мӕ махӕн та сӕйрагдӕр у, мӕ размӕ кӕй цӕуы. Раст. Уӕдӕ ма цъинагайраг уыдаид ра кӕсӕры лӕудаид ӕрдӕгсахат дӕр. Батрадз иннӕ хаттыты дӕр дӕ фарсмӕ журналист ӕрбадын кӕн. Ӕндӕр дыл дыууӕ артисты вварс кӕнынц. О, хорз хъуыды у. Нама хъуыды кӕ, нама им ма ницы загъта. Ӕз ныхас дӕр нӕ загътон. Уӕд мын ӕфснайд. Én махӕн курдиаты хицау ӕмӕ журналист дӕр йӕ бон у мӕ афтӕ дарддӕр дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ме вварс дӕр у. Бузныг уын иуылдӕр. Анна ис дӕр бафӕрсон кӕд гӕнӕн ис гыццыл. Куы зырдтай махмӕ, дӕ текст куы зырдтай, дӕ хъуыдытӕ куы зырдтай, уӕд Батырмӕ иу хатт дӕр нӕ бакастӕ ӕмӕ сӕмӕннӕ. Куы нын бакастӕ? Иу хатт. Мӕн фаг уыди. Адӕймаджы миддуне иуыл хуыздӕр фӕзыны йӕ фыстӕджыты. Рутенӕн хъахъхъӕд ӕрцыд йӕ фыстӕджытӕй иу хай. Цӕуы сыл ӕнусӕй фылдӕр. Цы фыста Рутен ӕнусы размӕ ӕмӕ цӕуыл тыхст, уый базондзыстӕм ныртӕккӕ мӕнӕ ацы студийӕ. Джиоты Артем, нӕ горӕты иуӕндӕсӕм скъолайӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Бестауты Илона, сӕ темӕ Рутены фыстӕджытӕ. Алы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи миддуне. Искӕй бамбарын иуыл ӕнцондӕр у, йӕ хъуыдытӕ йын куы бакӕсай, уӕд. Адӕймагӕн йӕ бон ӕргомӕй зӕгъӕн цы нӕ вӕййы, уый фӕссынӕн бирӕ ӕнцондӕр у. Рутен стыр гоймаг уыд. Ахӕм стыр адӕймӕгтӕн сӕ хъуыдытӕ дӕр дардыл вӕййынц. Сӕ бон вӕййы, азты фӕстӕ цы уыдзӕн, уый дӕр бамбарын ӕмӕ сын санализ кӕнын. Рутены мӕлӕтӕй бирӕ рӕстӕг рацыд, фӕсарӕнтӕй фыстӕджытӕ куы фыста, уымӕй та ноджы фылдӕр рӕстӕг рацыд. Куы сӕ бакӕсӕм, уӕд дисы бахаудзыстӕм. Рутен ӕнус раздӕр цытӕ фыста ӕмӕ цӕуыл хъуыды кодта, уыдон мӕнӕ сымах, ацы студийы бадджытӕ, уӕхиуыл бавзӕрстат. Рутен тынг тыхджын уыд, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг уыд. Ӕмӕ адӕймаг та ӕнкъард ӕмӕ риссын дӕр зоны. Рутенӕн дӕр бирӕ хатт асаст йӕ тых. Йӕ фыстӕджытӕй сӕ иуы дыууын ӕртӕккӕгӕм азы фыссы: Сауи, япойнӕгтӕм иу ӕмбисонд ис, зӕгъгӕ, ӕхца куы фесафай, уӕд уымӕн ницы у. Фӕлӕ дӕ тых куы асӕтта, уӕд фесӕфтай алцыдӕр. Ӕз дӕр Сауи, фесӕфтон мӕ уды тых, нал мӕ фӕнды цӕрын дӕр. Уымӕн ӕмӕ дард дӕн мӕ адӕм ӕмӕ мӕ фыдыбӕстӕйӕ. Тыхджын адӕймаг цалфӕнды хатт куы ахауа, уӕддӕр сысты. Рутен дӕр-иу йӕ тыхтӕ сӕмбырд кодта ӕмӕ та-иу знӕгты фыдӕнӕн ноджы фидарӕй дӕр сыстад. Йӕ фыстӕджытӕй Сауимӕ иуы фыссы: Ирон адӕм сӕ сӕйрагдӕр тых хъуамӕ саразой. Дыууӕ дих Ирыстоны хсӕн фӕндаг арӕзтадмӕ. Рутен фӕсарӕнты куы уыд, Уӕд дзы бирӕтӕ сӕхи дард айстой. Тарстысты, Рутенимӕ сын бастдзинад кӕй ис, уый. Знӕгтӕ куы базоной. Ӕргомӕй зыны иу хъуыддаг: Рутен Сауийӕ йӕхи никуы адард кодта. Ӕмӕ йӕ фӕстаджытӕ ӕргомӕй фыста Сауимӕ. Иу фӕстаджы йӕм фыссы: Ирон адӕм сӕ сӕйрагдӕр тых хъуамӕ саразой. Дыууӕ дих Ирыстоны хсӕн фӕндаг арӕзтадмӕ. Ир фӕндагӕй куы баиу уа, уӕд баиу уыдзӕн алцӕмӕй дӕр. Рутены хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕндаг уыд нӕ нацийы ирвӕзӕнгӕнӕг. Цымыдисон уый у, ӕмӕ Рутен 70 азы раздӕр кӕцӕй зыдта ацы фӕндаг. Ирон адӕмы национ катастрофӕ кӕй фервӕзын кӕндзӕн, Рутен гени уыд, ӕмӕ генитӕн та сӕ бон бирӕ у. Рутен ма фӕсарӕнты куы уыд, уӕд ӕм Козаты Разден ныффыста: Советы съезд фӕндон рахаста, цӕмӕй дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхай. Рутен Сауимӕ фыстӕджы ӕргомӕй зӕгъы: Мӕ адӕм мӕ хъӕддаг сырдӕн бахсынынӕн кӕд нал ратдзысты, кӕд мӕхи мӕлӕтӕй амӕлдзынӕн, уӕд ӕз цӕттӕ дӕн абон дӕр ныздӕхынмӕ. Мӕнӕн мӕ сӕйрагдӕр бӕллиц у Ирыстонмӕ ныздӕхын. Рутен бирӕ сарӕзта Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн. Бӕрӕг куыд у, Афтӕмӕй сӕ йӕхицӕн думгӕ иу хъуыддаг йеддӕмӕ ницы кодта, йӕхи мӕлӕтӕй амӕла. Рутенӕн ацы куырдиат ничи сӕххӕст кодта. Знӕгтӕй йӕ ничи бахъахъхъӕдта. Уымӕн ӕмӕ знаг бирӕ хиндӕр разынд, цӕмӕй сын кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕныны фадат ма уыдаид, уый тыххӕй. Рутен ӕмӕ Ирыстоны сӕрибарады сӕрыл тохгӕнджыты ӕрцахстой ӕмӕ сӕ иумӕ скуынӕг кодтой. Ӕммода хъуыды. Артем у тынг курдиатджын лӕппу. Абонӕй фыццаг хатт нӕ уынын. Зонгӕ стӕм, зӕрдӕй фӕстӕмӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ уынын, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ чи сыссӕ ӕппӕты фылдӕр, уый йӕ тырнындзинад. Уый у тынг хорз качество адӕймагы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Артем ӕй йӕхӕдӕг тынг хорз зоны, гыццыл йӕ тыхстдзинадыл кӕмдӕр ӕй фӕтыхсти, мӕ уымӕн рауади афтӕ, кӕм фӕкъуыхсы дӕ. Фӕлӕ мӕ ныфс и, ӕмӕ иннӕ хатт мӕ бынтон хорз. Абон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ сагӕй. Фӕлӕ дын ис дӕхӕдӕг ӕй зоныс, сӕлмоджы хъӕуы бакусын, уый тыххӕй мӕ хӕуи дӕ фӕрӕдин кодта, кӕй стыхстӕ. Бузныг, Артем. Бузныг дӕн дӕр иммо, сӕрибар дӕн. Ихастаг раттун. Раджы ерысты хайад истон мӕ цы бада? Кӕсы? Дыккаг, нӕ? Уый дӕр тынг хорз. Молодец, Танай, молодец. Рутен стой остозы ӕнхъӕлмӕ каст йӕ раиртасыны родмӕ. Ӕмӕ ныр ӕрцыд йӕ рӕстӕг. Телепроект ӕртыты бӕстонӕй иртӕст ӕрцыд Рутен. Байхъусӕм Козаты Светланамӕ, аивӕдты лицейӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Сатема, хъуысы Рутенӕн йӕ хъӕлӕс. Гаглойты Рутен, Ирыстоны номдзыд адӕймаг. Ирыстоны тынг бирӕ номдзыд адӕймӕгтӕ уыд. Фӕлӕ Рутен йӕ Ирыстонӕн ӕмӕ йӕ раттӕг адӕмӕн алыварсонӕй куыд балӕггад кодта, афтӕ ничи. Уый йӕ хъысмӕт йӕ раттӕг адӕмимӕ сбаста. Йӕ адӕмы тыххӕй цырагъау сыгъд. Стӕм хатт вӕййы иу адӕймаджы уды уыйбӕрц алыхуызон миниуджытӕ. Йӕ уд адӕмы удхайраг цардвӕнгӕйӕ уый ӕвзонгӕй равзӕрста, йӕ адӕмы цард цӕмӕй фӕрӕуӕг кӕна, уыцы фӕндаг. Уый фыста: Скъолайы бандоныл бадгӕ, бахордтон чимӕдӕр арт. Адӕмы саудалынг цардмӕ сомбон куыд дарон цырагъ. Уыцы ард уый никуы басаста ӕмӕ иуыл архайдта, цӕмӕй йӕ адӕмы цард фӕрӕуӕг кӕна. Афтӕтӕ кӕй кодта, уымӕн ӕй адӕм дӕр абон хорзӕн мысынц. Фыццаг геноциды рӕстӕджы Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны туджы зӕйты бын куы фӕкодта, уӕд Рутен йӕхиуыл нӕ хъуыды кодта, фӕлӕ хидтӕ арӕзта, цӕмӕй фалӕмӕ лигъдон адӕм ӕнӕ фыдбылызӕй хызтаиккой. Абон дӕр Рутены арӕзт хидтӕм куы акӕсӕм, уӕд дзы ахӕм бынат нӕй, Рутены хъӕлӕс нӕм кӕцӕй нӕ хъуысы. Адӕммӕ афтӕ кӕсы, ома Рутен уым лӕууы ӕмӕ йӕ хъӕлӕс хъуысы. Мӕ адӕм, рӕствӕндаг ут ӕмӕ ӕнӕфыдбылызӕй цӕрут. Нӕ горӕты зӕронд хид кӕй хонӕм, уый дӕр Рутены фӕрцы арӕзт ӕрцыд. Фӕлӕ уыд ӕнусмӕ ӕввахс. Чъехы нарӕг фыдбылызхӕссӕг уыд нӕ хӕххон адӕмӕн. Къӕдзӕхы фӕрцы цыд къахвӕндаг, ӕмӕ-иу уыцы нарӕгвӕндагӕй адӕймаджы къах куы фӕиртӕст, уӕд-иу Леуахийы доны йӕ дзӕхст фӕцыд ӕмӕ-иу бабын. Уӕдӕ хъуысы Рутенӕн йӕ хъӕлӕс. Ахӕм фыдӕлтӕ кӕмӕн уыд, ахӕм гоймаг цы адӕмӕн уыд, уыцы адӕмӕн нӕй гӕнӕн Рутены равзӕрст раст фӕндагӕй фӕиппӕрд уӕвын. Махӕн, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, Рутены фӕлгонц бафӕзминаг у. Рутены хъӕлӕс нӕм хъуысы, ӕмӕ нӕм ноджыдӕр ӕнустӕм цы хъуыса, уый амонд нӕ уӕд. Эй, мода хъуыды. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕлӕ дын кӕмдӕр интонацион гыццыл гыццыл раст савд нӕ вӕрдтой, цыдӕр кӕмдӕрты. Мӕ цъус хъуыдыс, мӕнӕ уырыссаг уырыссаг ӕвзагӕй куыд фӕжурыс, ахӕм вӕрд дын рауади, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз ӕй афтӕ фехъуыстон. Ӕмӕ аудӕттӕ койсой, уӕд мӕмо да уверенный дӕр. Уверен, эрын оштӕккӕ дӕхӕдӕг дӕхи офтӕ офтӕ мӕм косис, мӕ дӕхи тыхсын кӕныс дӕхӕдӕг. Эрын оше итоп уже ушы рӕстӕг нол ушӕмӕй мӕнӕмо вӕтыхстыл хъуымӕ фӕтыхот. Ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Ойсут уыдӕттӕ мӕ гыццыл херын гыццыл хъуымӕ уыд ойсужи уыдта уирозмӕ дӕр зырдтой мӕ гыццыл хӕуыдӕттӕм ӕркӕсут. Иуӕй-иутӕ ӕдзухдӕр аразынц хорздзинӕдтӕ цы алыварс чи ис, уыдонӕн. Рутен та хорздзинад арӕзта ӕнӕхъӕн бӕстӕйӕн. Ирыстон ӕмӕ Рутен ӕдзухдӕр архайдтой, кӕрӕдзийӕн сӕ чи фылдӕр хорзы бацӕуа, ууыл. Байхъусӕм та Уалыты Давидмӕ, нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Ляна сӕ темӕ «Чи уыд Рутен?» Адӕймагӕн йӕ райгуырды бонӕй йӕ мӕлӕты бон ахсджиагдӕр у. Уымӕн ӕмӕ гуыргӕ алчидӕр ракӕны, фӕлӕ бӕрӕг нӕ вӕййы, цахӕм уыдзӕн ӕмӕ цы сараздзӕн. Йӕ мӕлӕты бонмӕ та алкӕмӕн дӕр бӕрӕг вӕййы, чи у ӕмӕ йын цы бантыст. Йӕ адӕмӕн стыр хӕрзты чи бацыд, уыдонӕй иу у Гаглойты Рутен. Йӕ ном ын чи фехъусы, уый зӕгъы инженер уыд, фӕлӕ мӕм афтӕ нӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ Рутены иу дзырдӕй зӕгъӕн нӕй. Нӕ адӕмы хсӕн абоны онг дӕр зыны йӕ архайд. Йӕхи ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодтой адӕмӕн. Ӕнӕхъӕн мӕй фӕдзырдтам йӕ саразгӕ хорз хъуыддӕгтыл, фӕлӕ мӕн дисы фтауы йӕ удыхъӕд. Фӕсарӕнтӕм фехъуыст йӕ бинонты сӕфт, йӕ хӕдзары хӕлд, фӕлӕ нӕ фӕтасыд. Сымбырд кодта йӕ тыхтӕ ӕмӕ рыздӕхт, цӕмӕй ӕрмӕст йӕ пырх хӕдзар ма сараза, фӕлӕ ма ӕфхӕрд ирон адӕмы царды рӕстадмӕ рывнала. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Рутен стыр аналитик уыд. Бирӕ раздӕр федта ӕмӕ бамбӕрста, дыууӕ дих Иры хсӕн фӕндаг арӕзт куыннӕ рцӕуа, уӕд Ирыстонӕн йӕ хуссар хай картӕйӕ фесӕфдзӕн. Уӕдӕ Рутены хъуыд куыдфӕндыйӕ дӕр рыздӕхын, цӕмӕй йӕ хъуыддаг кӕронмӕ бакӕна, фӕндаг сараза. Ирыстоны ахӕм ран нӕ уыд, Рутен дзы кӕцы нӕ зыдта, алцыдӕр ӕй цымыдис кодта. Къорд аразынмӕ куы рывнӕлдта, уӕд Бурсамдзелийы хохы цъупмӕ дӕр схызт 36 азы, уый дӕр бабӕрӕг кодта. Цымыдисон уый уыд, ӕмӕ хохы цъупмӕ куы схызт, уӕд дзы ссардта адӕймаг калбакуысты ахӕм къуыдыр. Рутенмӕ тынг дис фӕкаст, къуыдыр хохы цъупмӕ кӕцӕй ӕрбахауд. Ӕрхаста йемӕ, зӕгъгӕ, фидӕнмӕ ацы къуыдыр ӕнӕмӕнгӕй дӕр раиртасдзынӕн. Фӕлӕ Рутен кӕцӕй зыдта, ӕмӕ цардӕн йӕ фӕстаг аз у, фидӕн дзы никуал уыдзӕн. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Рутен ирон адӕмӕн сӕ раздзог уыд, сӕ цардаразӕг, хӕстон эксперт ӕмӕ политолог. Уымӕн ӕмӕ Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ тох дыууынӕм азты кӕй нӕ фӕцис, фӕлӕ сӕм розӕй стырдӕр ӕмӕ тӕссагдӕр фыдбылызтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ каст, уый Рутенӕй дарддӕр ничи уыдта ӕмӕ архайдта уыцы фыдбылызтӕй сӕ бахизыныл. Гри дӕ хъуыды? Афтӕ мӕм фӕкасти нырдӕбон Артур дӕр, мӕнӕ мын ӕндӕр радтой ныхасы бар мӕ. Мӕнӕ сымӕ эксперттӕ стажы хъуыддаджы афтӕ разырдтой, кӕддӕр ӕгъдау сӕмӕ ам слӕууа Давиды ӕви хайадисӕг, уый размӕ текстыл фӕкусын, чыртымбылӕй кӕнынч. Йӕхӕдӕг ыл чыгын архивты дӕр уыдтӕн. Фӕлӕ афтӕ радӕтта, фӕлӕ. Уый размӕ си фӕуазӕм, фӕлӕ афтӕ радӕтта. Эксперт всесоюзного масштаба, хабӕрттӕ зоны. Мӕ уый у тынг хорз. Стӕй йӕ дӕ хъӕлӕс, мӕнмӕ гӕсгӕ ма мӕнӕ гӕццӕл дыууӕ ӕртӕ мӕ дӕ хъӕлӕс куы сбада, уӕд Ага, сырдта та кусӕг. Батыры куы нал кӕна, мӕ уым бӕрӕг у. Уый хастӕр нӕй. Фӕлӕ зӕгъӕм, исты документалон фильм, закадрови хъӕлӕс кӕм бахъӕуа, уымӕ иу сыджӕбӕх родӕтты ис мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх чи ис. Нӕй дӕр джах сывӕллон дӕ ӕви куыд зоныс, сфӕнды текстытӕ мӕ ахуыры разӕй дӕр афтӕ зӕгъджынӕн фыццаг уд адӕймагдзинад, дӕ уӕздандзинад мӕ де гъдау. Ӕвшы миниуджытӕ адӕймагмӕ куы уӕд дарддӕр дӕ сӕрдыдын хуыздӕримӕ дӕ нысты мӕ общем тынг уыдтӕ. Уӕдӕ бузныг жюри сымахӕн дӕр. Адӕмӕн кӕрӕдзи фӕрцы бирӕ ӕнтысы. Рутен ӕмӕ Иры интеллигенцийы хсӕн стыр иудзинад уыд. Ӕнтысгӕ дӕр сын уымӕн кодта. Цос фылдӕр ныхмӕлӕудыл ӕмбӕлдысты, уый бӕрц зӕрдиагдӕрӕй архайдтой. Афтӕ кӕнынц нӕ конкурсы хайадисджытӕ дӕр. Проект зынӕй зындӕр кӕны, хайадисджытӕ та тыхджынӕй-тыхджындӕр. Байхъусӕм Къӕбулты Миленамӕ, нӕ горӕты дыууадӕсӕм скъолайӕ ахуыргӕнӕг Тыбылты Анна сӕ темӕ Мӕ сӕрмагонд цардӕй сӕйрагдӕр мӕ адӕм. Хорз адӕмӕй фарн цӕуы. Афтӕ уыд Гаглойты Рутен дӕр. Диссаджы разагъд ӕмӕ фӕрнӕйдзаг адӕймаг. Йӕ хорзы кой дардыл хъуыст. Йӕ царды дӕргъы йын уыд ӕрмӕстдӕр иу тырнынад – йӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Рутен бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзта йӕ адӕмӕн ӕмӕ мӕ фӕнды ӕрхӕссын цалдӕр цӕвиттоны. Паддзах ӕфсады куы службӕ кодта, уӕд ыл ӕрцыд иу хабар. Рутен цыдӕр амӕлттӕй базыдта, Мӕскуыйы лазареты уӕззау рынчынӕй кӕй хуыссы йе мзӕххон. Фыццаг дунеон хӕсты архайӕг Гӕззаты Сардо. Уый уыд бынтон ӕнӕбон ӕмӕ рохуаты. Абӕрӕг ӕй кодта, фӕлӕ уым куыннӕ разынд, уӕд ын загътой: амард ӕмӕ йӕ морджы агурын хъӕуы. Рутен ацыд моргмӕ ӕмӕ ӕцӕгдӕр Сардо уым разынд. Хӕстӕг ӕм куы бацыд, уӕд райдыдта цӕстысыгтӕ ӕппарын. Иуафон Рутен бамбӕрста, Сардо кӕй улӕфы. Уый нӕ амард ӕмӕ йӕ афтӕмӕй моргмӕ ӕрбакодтой. Сардо йе муд куы ӕрцыд, уӕд ын Рутен уидагӕй хӕрын кодта ӕмӕ йӕм бирӕ фӕкаст. Стӕй та мӕскуыйаг ирӕттӕй ӕхца ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ Сардойӕн ӕртӕ медицинон хойы баххуырста. Ацы хабарӕй бамбарӕн ис, цавӕр хӕларзӕрдӕ уды хицау уыд Рутен. Уыцы истори уый куыннӕ уыдаид, уӕд чи зоны, Гӕззаты Сардо афтӕ баззадаид морджы. Рутен тынг хӕларзӕрдӕ адӕймаг уыд. Архайдта зын сахат йӕ адӕмы фарс ӕрбалӕууыныл. Ахӕм хабӕрттӕ Рутены царды бирӕ и. Зӕгъӕм, Къостайы хӕдзар куы цалцӕг кодта, уӕд цард Нары хъӕуы фатеры. Йӕ фарсмӕ та цард ӕнахъом сидзӕр лӕппу. Рутен уыцы лӕппуйы ӕрхъарм кодта, йӕ дарӕс ын радта ӕмӕ йын бахӕрын кодта. Рутен йӕ адӕмӕн ницы ӕвгъау кодта. Иу хатт йӕ кусӕджы скъуыдтӕ дзабыртӕ куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕууыд ӕмӕ йӕ ног фӕсарӕйнаг дзабыртӕ балӕвар кодта. Диссаг мӕм кӕсы. Иу адӕймаджы мидӕг куыд бацыдис уӕйбӕрц уарзондзинад йӕ адӕммӕ ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Зӕгъӕм, Рутен ахӕм удӕй ахӕм адӕймаг нӕ уыд. Ӕрдзӕй ахӕмӕй не сфӕлдыста, уӕд куыд уыдаид? Ирон адӕм баззадаиккой ӕнӕ къортайӕ, ӕнӕ фӕндагӕй ӕмӕ ӕнӕ ирон шрифтӕй. Рутен ахӕм адӕймаг куыннӕ уыдаид, уӕд адӕмы знагыл нымад дӕр не рцыдаид. Бантыстаид ын схъомыл кӕнын йӕ иунӕг фырты ӕмӕ гӕнӕн ис ноджы фылдӕр хъӕбулты. Рутены ном мах никуы ферох кӕндзыстӕм. Йӕ архайдӕн ын кад кӕндзыстӕм ӕнустӕм. Хомӕн ӕмӕ дӕр хъӕбу фарсӕн иммой. Тынг аивӕй разырдта, цыдӕриддӕр Миленӕн цыдӕрхуызон хъӕлӕсыни мӕ тынг успокоивать кӕны. Тынг. Иттӕг хорз. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Цыдӕриддӕр интонацион тӕппытӕ, алцыдӕр, иууылдӕр уыдысты бынаты. Рахизӕн сӕ кодтой Гӕзыгы онг иууылдӕр. Кӕм хъуыди, цы хъуыди, иууылдӕр сӕ сорстой. Стыр бузныг дын. Стӕй ма сфӕхатыдтӕн. Бынтон нӕ тыхсгӕйӕ разырдтой. Бынтон. Мӕнӕ сымо дӕхӕдӕг, ахӕм цыдӕрхуызон пъаузотӕ сарӕзтой. Мӕ сымо мӕнӕ, ну, ӕз куыд фӕзурын зӕгъын, нӕ кӕсгӕ сӕ ма ахуыр кӕнут, фӕлӕ мӕнӕ дӕхи хъуыдытӕ. Ӕнӕ кӕд дӕ нӕ кӕсгӕ ахуыр уыди, уӕддӕр мӕм афтӕ касти, мӕ мӕнӕ тынг уӕгъдӕй, нӕ тынг рӕсугъдӕй разырдтай. Бузныг дын. Бузныг ӕм уыдан дӕр. Сӕрибор дӕ. Ӕз дӕн сӕрибор Тимур. Гӕнӕн и морсӕ у. Нӕ, Эммо, ды Грима Ботроц кӕрӕдзимӕ куы фӕныхмӕ вӕййынц, уӕд сӕ розы дӕ кӕлмӕрзӕн рыппор. Микрофон мын конд. Ӕндӕр ахъавыдтӕн иу рӕстӕг. Хорз уӕдӕ. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн ма. Телепроект ӕртытӕ куыд дарддӕр кӕны сӕйраг студийӕ. Ӕмӕ та байхъусӕм нӕ радон хайадисӕгмӕ. Джиоты Анастасиямӕ, нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Заринӕ. Сӕ темӕ Рутен ӕмӕ Национ Советы съезд. Революцийы агъоммӕ адӕм уӕззау уавӕрты уыдысты, уӕлдай зын уыд Ирыстоны хуссар хайӕн. Иуӕй сӕ царды уавӕртӕ нӕ амыдтой, иннӕмӕй та сӕ Гуырдзыстоны ӕфхӕрдта. Уӕрӕсейы адӕм ног цардарӕзтадмӕ куы ӕрӕвнӕлдтой, уӕд ирон адӕм дӕр сӕ бартыл сдзырдтой, уымӕн ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды размӕ рацӕуын, йӕ цард фӕхуыздӕр кӕнын. Уыцы хъуыддаг Гуырдзыстоны зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, хъавыдысты ирон адӕмы асайынмӕ. Цӕмӕй ӕрсабыр уыдаиккой, уый тыххӕй сыл сӕхи мӕтгӕнӕг акодтой ӕмӕ сын райдыдтой ног скъолатӕ бакӕныны хъуыддӕгты ӕххуыс кӕнын. Ирон адӕм бамбӕрстой, ӕмӕ сын размӕ рацӕуынӕн хорз фадат фӕцис. Цӕмӕй сӕ дарддӕр архайд хуыздӕр ацыдаид, уый тыххӕй сарӕзтой Национ совет. Ирыстоны Хуссар хайы Национ советы фыццаг сӕрдарӕй нысан ӕрцыд Гаглойты Рутен. Ӕвддӕсӕм азы Владикавказы уагъд ӕрцыд иумиаг съезд. Уым Хуссар фарсы делегаттӕ фӕндон бахастой, цӕмӕй иу административон скондӕй бацӕуой Уӕрӕсейы скондмӕ. Уыцы ахсджиаг фарстӕвӕрджытӕй иу уыд Гаглойты Рутен. Уыцы съездӕн сӕрдариуӕг кодта Рутен. Ӕмӕ ма ӕвӕрд ӕрцыд фӕндӕгты къамисы сӕргълӕууӕгӕй дӕр. Ӕвддӕсӕм азы размӕцыд интеллигенци уыд, сӕ хъуыдытӕ дардыл уыдысты. Зыдтой, Рутены хуызӕн ахсджиаг хъуыддӕгтӕ кӕй ничи бабӕстон кӕндзӕн, ӕмӕ йын уыйас йӕ бӕрны уымӕн бакодтой. Ӕууӕндыдысты йыл. Национ совет стыр куыст бакодта, бантыст сын нӕ адӕм сиу кӕнын, сӕ архайд уыд ӕмвӕнд-ӕмзондӕй. Бантыст сын саразын национ полк дӕр. Национ советы ӕххуысӕй конд ӕрцыд Ирыстоны бирӕ национ скъолатӕ. Цхинвалы дӕр байгом кодтой ирон гимназ дӕр. Ӕвддӕсӕм азмӕ Цхинвалы ссис Ирыстоны культурон центр. Уӕд знаг бамбӕрста, дарддӕр лӕгъзывзагӕй архайӕн кӕй нал ис, ӕмӕ рахызт ӕргом тохмӕ. Дыууынӕм азы знӕтӕй рабырстой Ирыстонмӕ, сӕ нысан уыд Дур-Дурыл дӕр дзы мауал ныууадзын. Уӕд Рутены дӕр бахъуыд йӕ архайд фӕивын, ӕмӕ йӕ фӕивта. Рутен уыд алыхатт дӕр йӕ адӕмимӕ иумӕ. Мӕнӕ цы домын байдам хайадисджытӕй уымӕ ахуыр нӕ, фӕлӕ дзургӕ ракӕн. Мӕ Анастасия дӕр цыма мӕнӕ йӕ подружкӕйӕн дзырдта афтӕ уыдис. Ӕрмӕст ма чысыл афтӕ мӕм эмоцитӕ куы бафтыдтаид, афтӕ зына-ма зына. Чысыл. Къусто ӕмӕ Рутен бирӕ нӕ рацардысты. Уӕддӕр сӕ фӕстӕ бирӕ ныууагътой, сӕ дыууӕ дӕр иу дуджы цардысты. Хорз зыдтой нӕ адӕмы удварн, архайдтой нӕ адӕмы сӕрибарад ӕмӕ размӕцыдыл. Сӕ удварн хӕстӕг уыд кӕрӕдзимӕ. Бакӕсӕм Уалыты Асланмӕ, Дменисы скъолайӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Къусраты Анжела, сӕ темӕ Рутен ӕмӕ Къоста. Ӕвӕдза, цардӕй диссагдӕр ницы ис. Иу уысм, иу ран нӕ фӕлӕууы, ӕмӕ дӕ йӕ уылӕнтӕ кӕм фӕмидӕг кӕндзысты, уый бӕрӕг нӕу. Уыцы царды зилдухӕнты алы адӕймаг дӕр фӕагуры йӕ удӕн, йӕ зӕрдӕйӕн, зондӕй, йе ныхасӕй ӕввахс чи вӕййы, ахӕм гоймӕгты. Уыдон ын свӕййынц йӕ царды цӕвиттонтӕ. Рутенӕн дӕр йӕ цыбыр цардфӕндагыл уыд йӕхи бӕллицтӕ, фӕндтӕ. Уыдис ын йӕхи кӕуыл абарстаид. Йӕ царды егъау бынат ахста ӕмӕ йын монон ӕгъдауӕй ӕввахс уыди ирон адӕмы гениалон фырт Хетӕгкаты Къоста. Къостайы адӕймагуарзондзинад, хӕлардзинад ӕнгӕс уыдысты Рутены удыскондмӕ, ӕмӕ йӕ хонгӕ дӕр уымӕн афтӕ кодта: «Мӕхи Къоста». Рутен ма скъоладзау уӕвгӕ, зӕрдывӕрдӕй зыдта йӕ уарзон поэты ӕмдзӕвгӕтӕ сӕ фылдӕр хай. Йӕ ирон фӕндыр кӕдфӕнды дӕр уыд йе мбӕлццон. Ӕгӕрыстӕмӕй ма Къостайы къам хаста йӕ риуы дзыппы. Ме взонг сӕнттӕ-иу мӕ фӕхастой дард, ӕфцӕджы сӕрты Нарыхъӕумӕ. Мӕ разы-иу хъенӕй слӕууыд зӕронд гӕс. Алырдыгӕй гӕмттӕ. Уазал дымгӕ дзы къуыззитт кӕны. Уӕларт аджы дуртӕ. Арты фарсмӕ сабитӕ бызгъуырты хуыссынц. Саударӕг, сидзӕрты мады ӕндӕрг. Мӕ зӕрдӕ ниудта, кӕрзыдта. Афтӕ ирд, аив, зӕрдӕмӕхъаргӕ сфӕлдисдзӕни ӕрмӕстдӕр гени, дзырдта Рутен Къостайы сидзӕргӕс мысгӕйӕ. 1929 азы газет «Хурзӕрин»-ы мыхуыры рацыд Рутены уац. Къостайы райгуырӕн хӕдзар цалцӕг кӕнӕм. Рутен тынг зӕрдӕрыст уыд, куы федта хӕдзар ахӕм уавӕры, уӕд. Йӕ уацы уый ӕрсидт ирон адӕммӕ, цӕмӕй Къостайы ном кӕмӕндӕриддӕр зынаргъ уыд, цӕмӕй мачи фӕлӕууа фӕстӕ, фӕлӕ алчидӕр бахӕсса йӕ хайбавӕрд ацы рӕстмӕ хъуыддагӕн. Адӕм дӕр ӕххуыс кодтой сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ. Ӕрӕмбырд кодтой хъӕугӕ ӕрмӕг. Ссардтой кусӕг тых ӕмӕ рывнӕлдтой куыстмӕ. Нӕ хъайтартӕ иузӕрдион цӕстӕнгасыл хӕст уыдысты. Ӕххӕст уыдысты ӕмхуызон хӕрзгъӕд миниуджытӕй. Къоста Рутен дӕр нӕ уыдта ӕндӕр цард, нӕ агуырдта ӕндӕр фӕндаг. Уыдис ын ӕрмӕстдӕр иу – йӕ адӕмӕн ӕнувыдӕй лӕггад кӕнын. Ортъисты хъӕр фӕрсын. Ӕмӕ мӕ род у. Кӕйыл нӕ бакуыстай, уый дыл зынди. Зонӕм ӕй сӕй тыххӕй. Нӕ бакуыстай. Нӕ дӕ ӕвзӕгъдосы хъуыддӕгтӕ ноджыдӕр мӕ зӕзнӕм. Тынг дзӕбӕх алцыдӕр. Алцыдӕр. Родӕтта йӕ Фсидон. Шы хъуыдис, сыгъзграм хъуыдис, уышы краскатӕджы бадӕттай, нӕдӕрджы хизгӕ кодтай, нӕдӕрджы сух фӕкодтай, дзӕбӕх. Фӕлӕ кӕй нӕ бакуыстай, уый та дыл зыны. Кӕд нӕ расхвадтӕ, нӕ, ма дӕ раскъӕф-баскъӕф кӕнын чи уырдӕм-ардӕм, уӕд ӕви иу хахуыр ӕвзар, нӕ иу, цӕмӕй иу ран разынай дзӕбӕх, ӕви та дӕ рӕстӕг афтӕ сараз, цӕмӕй дын уым дӕр гӕнӕн уа, уым дӕр гӕнӕн уа, уым дӕр мӕ дын дӕс ран дӕр уӕд, мӕ дӕс ран дӕр куы архайыс, дӕ боны суджы ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ерын дӕу хъӕуы райсомӕй изӕрмӕ кӕмдӕриддӕр съемкӕтыл нӕхъӕн ӕхсӕв хъуамӕ ма бафынӕй кӕнай, фӕлӕ сахуыр кӕнай дӕ текст. Уымӕн мӕ ахӕм мӕ журналисттӕ нӕ хъӕуы дӕхӕг дӕр сӕ зоныс. Ам мӕ нӕ раст дӕ. Дӕхи дӕр хъӕуы, дӕхи дӕр цымыдис кӕны. Мӕ нӕуи алцы дӕр дзӕбӕх. Ма ӕвгъау кӕн дӕ сыдӕмис ӕрздын сыродта, уый ма ӕвгъау кӕн адӕмӕн, зрителтӕн. Ай хуыйны ӕвгъауӕй кӕныс. Ме сыдӕр хуызы нымайын знаггаг зинадыл ӕмбарыс, сыдӕр хуызы. Мӕ къумы дзӕбӕх куыд ӕмбӕлы афтӕ. Хорз? Ӕви та ныхасдӕрджынӕй. Хорз. Ӕмӕ мӕ афтӕ касти, мӕхи урӕдтон, мӕ хъуыды кодтон, ма та гӕрой муцаты ма цӕуа. Гӕнӕн и. Мӕ текст уый тыххӕй рухи. Исо хауодӕм, кӕцытӕн сӕ бон искӕндзинадмӕ кӕсын нӕу, уайтагъд ӕххуысмӕ чи фӕзыны, уыдон хонынц хӕларзӕрдӕ адӕймӕгтӕ. Гаглойты Рутен йӕ адӕмы фарсмӕ уыд алы хатт дӕр. Йӕ хъуыддӕгты фӕрцы ис абон нӕ фарсмӕ дӕр. Йе нтыстытыл ӕрдзурынмӕ цӕттӕ у Дзӕгъиоты Виктория. Нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лена ӕмӕ Чилӕхсаты Залина. Сӕ темӕ Рутен ӕмӕ дыууынӕм азтӕ. Ис ахӕм дӕсныйӕдтӕ, кӕцытӕ сты аразынӕн, хорздзинӕдтӕ тауынӕн. Гаглойты Рутен дӕр инженер уыд. Йӕ хӕс халын нӕ, фӕлӕ аразын уыд. Фӕлӕ дӕ фарсмӕ сабитӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ зӕрӕдтӕ куы цагъды кӕной, уӕд ма арӕзтад кӕй ӕндавы? Рутен дӕр йӕ арӕзтадон хъуыддӕгты бӕсты бахъуыд хӕстон хъуыддӕгтӕм ӕрывналын. Уымӕн ӕмӕ дыууынӕм азты ирон адӕм Ирыстоны Хуссар хаймӕ цы зындзинӕдты бахаудысты, уыдон Рутен бирӕ раздӕр зыдта ӕмӕ фӕдзӕхста йӕ адӕмы, цӕмӕй фӕндӕгтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕной. И бинонтӕ, и бинонтау сӕ тыхтӕ сиу кӕной ӕмӕ ӕмвӕнд-ӕмзондӕй архайой. Нӕ адӕмы иудзинад ӕмӕ кӕрӕдзимбарынадӕн ма стыр пайда фӕцис Хъоцыты Бедины ӕххуысӕй Цхинвалы цы гимназ ӕрцыд конд, уый. Рутен дӕр уым куыста. Фӕлӕ Гуырдзыстоны зӕрдӕмӕ нӕ цыд нӕ адӕмы иудзинад. Знаджы цӕстӕй кастысты гимназмӕ. Фӕлӕ сын цӕмӕй ӕнцондӕр рауадаид сӕ план саразын, уый тыххӕй сӕ хъуыд нӕ адӕмы иудзинад ныппырх кӕнын. Фӕлӕ сӕ уыцы хъуыддаджы та хъыгдардта Рутен. Ӕмӕ сӕ хӕстон операцийы рӕстӕджы дыууӕ къуыри раздӕр ӕрцахстой, фӕлӕ йын бантыст алидзын ӕмӕ баиу ирон хӕстонтимӕ. Ирыстон ӕнӕхъӕнӕй дӕр знаджы къухмӕ куы бахауд, уӕд Рутенӕн хӕсгонд ӕрцыд йӕ адӕмы бахъахъхъӕна. Уый тынг зын хъуыддаг уыд. Иуӕй уый ӕмӕ къӕвда фӕндӕгтӕ фӕласта, иннӕмӕй та сӕ знаг фӕстийӕ сырдта. Тынг тӕссаг уыд, кӕй сӕ ӕрбаййафой, уымӕй. Фӕлӕ Рутен йӕ къордимӕ стыр арӕхстдзинад равдыстой. Нӕмгуыты бын сын бантыст адӕмы ӕмӕ фосы хӕхтӕм аирвӕзын кӕнын. Хӕсты рӕстӕг уый стыр лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад уыд. Батрадз дӕ хъуыды. Виктория фыццаг этапмӕ бӕргӕ уыди сӕ бон бӕрӕг хуыздӕр зынди сыл бирӕ хорз кӕй бакуыста йӕхиуыл, уый. Иннӕтӕн арӕх чи ххуыс кӕны, уыдон сӕхӕдӕг дӕр цасдӕр фӕстӕ бафӕллойынц. Тыхтӕ кӕцӕй райсой, уыцы Новицын нал вӕййын байдайы. Рутен нӕ фӕллад, тыхдӕттӕг ын Ирыстон йӕхӕдӕг уыд. Байхъусӕм нӕ горӕты аивӕдты лицеймӕ, Кокойты Викториямӕ, ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ, сӕ темӕ Рутены сӕйраг бӕллиц иудзинад. Гаглойты Рутенӕн йӕ зӕрдӕ рыст йӕ адӕмы ӕвадат ӕмӕ тӕригъӕддаг цардӕй. Уый алы уавӕрӕй дӕр архайдта, цӕмӕй йӕ адӕмӕн хидтӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ сараза. Уый зыдта, ирон адӕмӕн фӕндӕгтӕ куыннӕ уа, уӕд сӕ цард нӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Гаглойты Рутенӕн йӕ фыццаг стыр бӕллиц ссис, цӕмӕй йӕ адӕмӕн хидтӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ араза. Уый фӕстӕ нӕ фыццаг стыр ӕнамонддзинад у, фӕндӕгтӕ нӕм кӕй нӕй. Уый уый тыххӕй фыста ӕмӕ уыдта, хӕххон адӕмӕн быдырмӕ фӕндаг кӕй нӕй. Хӕххон адӕм уынгӕджы уыдысты Чъехы нарӕджы. Уыдис дзы иу къахвӕндаг, къӕдзӕхы фӕрсты. Адӕймагӕн дзы фезмӕлӕн нӕ уыд. Ӕмӕ-иу адӕмӕй, бӕхӕй, ӕдуӕргътӕ Леуахимӕ калдысты. Уылты та сӕ быдырмӕ ӕдзухдӕр цӕуын хъуыд хор ӕлхӕнынмӕ, фос сӕ фос сӕ урссаг уӕй кӕнынмӕ. Гаглойты Рутен паддзах Никъалайы раз фарст ӕрӕвӕрдта, цӕмӕй сын баххуыс кӕна. Уый сын ӕхца рахицӕн кодта, ӕмӕ Рутен балхӕдта алцыдӕр, къӕдзӕх пырх кӕнынӕн цы хъуыд, уыдон. Кусӕг тых дӕр ссардта, ӕмӕ цалдӕр мӕйы фӕстӕ айгӕрста Чъехы нарӕг. Адӕм сулӕфыдысты, хӕхты хгӕд цардӕй нал тыхстысты. Къӕдзӕхыл та фыст ӕрцыд: Гаглойты Рутен, 1914 аз, цы цух ма стӕм. Уыцы фыст нысан кодта, ома дарддӕр ӕндӕр хъуыддӕгтыл дӕр кусӕм. Рутен уыдта, Хуссары адӕм, фӕлӕ ма Цӕгатмӕ цӕугӕйӕ, цы фыдӕбӕттӕ ӕвзӕрстой. Уый фӕстӕ, зӕгъгӕ, Чъехӕй Ӕрджынарӕгмӕ нал баззад ахӕм къутӕр, фӕндаджы был йӕ быны хуссайраг ирон лӕг кӕм нӕй ныгӕд. Уый ноджы фыста, уыцы адӕмы хъысмӕт махмӕ сиды, цӕмӕй фӕндаг саразӕм. Уый сидтис адӕммӕ, зӕгъгӕ, дунейы хъуыддӕгтӕ аразынц архайдӕй, зондӕй, ӕвзагӕй, ӕмӕ сӕ мах дӕр хъуамӕ саразӕм. Рутен хохыл фӕндаг саразыны тыххӕй тынг бирӕ тых ӕмӕ хъару бахардз кодта. Иуылдӕр йӕ рӕстӕг ӕрвыста йӕ хъуыддагыл. Тынг цымыдисон у, Рутен хохыл фӕндагы тыххӕй цы уац ныффыста. Цалхвӕндаг Хуссарӕй Цӕгат Ирыстоны хсӕн. Уый уац нӕу, фӕлӕ у дыууӕ Ирыстоны экономикӕйы стыр зонадон куыст. Фӕлӕ знӕгтӕ дӕр иурон нӕ лӕууыдысты. Уыдон сфӕнд кодтой Ирыстоны зынгзӕрдӕ патриоты фесафын. Ӕмӕ сын бантыст. Фӕлӕ уӕддӕр Рутенӕн йӕ бӕллиц сӕххӕст. Ӕмӕ байгом, ӕмӕ сарӕзт туннел, ӕмӕ байгом уӕрӕх фӕндаг Ирыстоны дыууӕ хайы хсӕн. Ӕмӕ дӕ хъуыды? Дӕхӕдӕг дӕр ӕй тынг дзӕбӕх фӕхатыдтӕ, дӕхӕдӕг дӕхи куыд стыхсын кодтай, уый. Уыцы рӕсугъд, аив райдыдтай. Дӕхӕдӕг куыд рӕсугъд, афтӕ. Ӕмӕ стӕй цыдӕр хофтӕ Мӕнӕ хофтӕ, она побледнее, ныуурстӕ офтӕ, мӕнӕ прямо хотыдтӕн Сморзӕггӕ сывзӕруджы нӕ охӕм ощущение уыди. Ну, сӕг дын журын. Уӕхӕдӕг уӕхи фӕтӕрсын кӕнут. Ӕз ӕй не мбарын. Текст иумӕ дыууӕ хатт уӕ уроктӕ хус ахуыр кӕнут. Афтӕ нӕ Хомӕ Джинисы хъӕуы дӕхи хъуыдыйӕ дӕр ӕй куы родӕттой. Бауырнӕд дӕ, махӕй хатгӕ дӕр нӕ фӕкодтаиккам. Дӕхи ныхасӕй куы йӕм барай сжурыс. Иу хатт ма журн уый алкӕмӕ дӕр хауы. Участниктӕм, хайадисджытӕм, иууылдӕр уӕм хауы. Уӕхӕдӕг уӕхи уыйас стыхсын кӕнут ӕмӕ сӕ нӕ кӕсгӕ сахуыр кӕнут. Ӕмӕ уын стихон фӕзын вӕййы. Хъуыды куы мбарай сӕлы журыс, уӕд дын уӕд ничи тыххӕй нӕ фӕтыхсджа. Ныхасы ссарджа ӕмӕ дарддӕр акӕнджа. Хӕудӕттӕм ӕркӕсут. Нӕуи та мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ, уый размӕ ноджы тыхстдӕр уыдтӕ, иннӕй фӕхуыздӕр кодтай, фӕлӕ мах цы хъӕуы, мах тырнӕм, цӕмӕй уот хуыздӕрӕй хуыздӕр. Афтӕ нӕ ӕмӕ уӕхи хуыздӕр кусут, иу хатт ма журын, ӕусы хъуыддагмӕ ӕркӕсут. Нӕ кӕсгӕ нӕ, фӕлӕ бакастӕ дӕ текст цалдӕр хатты бакӕс, фӕлӕ мӕн къомӕ йӕ хъуыдым барай, цы журыс, цӕмӕй дын стӕй хам куы фӕтыхсай, уӕд дын ӕнцон уа, цы зӕгъай, уый дын уа. Бӕстӕтӕ бирӕ ис, фӕлӕ се хсӕнӕй хицӕн кӕны Ирыстон. Йӕ адӕммӕ диссаджы миниуӕг ис. Ӕцӕгӕлон адӕймаг дӕр Ирыстоны хсӕв ӕддейӕ никуы баззадаид. Фыццагӕй чи федтаид, уый йӕ созаг кодтаид. Уымӕй хицӕн кӕнӕм нӕ сыхаг адӕмтӕй. Байхъусӕм нӕ диссаджы фӕсивӕдмӕ. Тедеты Азӕмӕт нӕ горӕты дуадӕсӕм скъолайӕ. Ахуыргӕнӕгты былты Анна. Сӕ Ирыстон цы радта Рутенӕн, Рутен цы радта Ирыстонӕн. Фыдыбӕстӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы цы бынат ахсы, ӕви ӕвӕццӕгӕн алчидӕр зоны. Уӕлдай тынгдӕр та ӕнкъарынц, уыцы бӕстӕйы тыххӕй бирӕ азты дӕргъы цы адӕм фӕтох кодтой, уыдон. Эй, афтӕ ирон адӕм дӕр. Нӕ фыдӕлтӕ Ирыстон бахъахъхъӕнын, ирон ӕвзаг сӕндидзын кӕныны тыххӕй сӕ удтӕ дӕр радтой. Махӕн та нӕ хӕс у уыцы адӕмы зонын ӕмӕ сын ӕнустӕм кад кӕнын. Нацийӕн сӕрыстырдзинад ӕмӕ йын йӕ кад цы адӕм аразынц, уыцы адӕймӕгтӕ сты культурон нацийы ӕвдисӕн. Махӕн Хуыцау йӕхӕдӕг бафӕдзӕхста Рутены ном зонын ӕмӕ нӕ сыгъдӕгӕй хӕссын. Нацийы кад ӕмӕ сӕрыстырдзинад цы адӕмы рӕнхъы сты, уыдоны хсӕн ирдӕй ӕрттивы Рутены ном дӕр. Рутен стыр уарзт ӕвзӕрста Ирыстонмӕ. Фыдыбӕстӕмӕ уарзт. Сӕйраджыдӕр нырма сӕвзӕры дӕхи сӕрмагонд хӕдзар уарзгӕйӕ. Дӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕ уарзгӕйӕ. Гаглойты Рутен чысылӕй фӕстӕмӕ ӕххуыс кодта иубӕстаг адӕмӕн. Кӕддӕриддӕр йӕ къух лӕвӕрдта ӕххуысмӕ. Рутен уӕлӕнгой цӕстӕй нӕ каст кӕм райгуырд, ӕмӕ йӕ царды тӕккӕ фыццаг бонтӕ кӕм ӕрвыста, уыцы бынатмӕ. Рутен Ирыстонӕн стыр хӕзна ныууагъта. Куыд материалон, афтӕ монон дӕр. Рутен йӕ алы архайды, йӕ алы куысты дӕр кӕддӕриддӕр къухдариуӕг кодта йӕ адӕмы хӕрзӕбоныл, ӕхсӕнадӕн пайда ӕрхӕссыныл. Рутен Рутенӕн йӕ фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад, йӕ зӕрдӕуидӕгтӕ ӕрбалвӕста суанг йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Фыййау куы уыд, уӕд-иу йӕ мондӕгтӕ иста йӕ фыдыбӕстӕйы рӕсугъддзинадӕй. Рутен Ирыстонӕн ныууагъта, иуыл зынаргъдӕр ӕм цы уыд, уый – йӕ цард. Ирыстон та цы радта Рутенӕн? Ӕвӕццӕгӕн, йе нусон уарзт ӕмӕ кад. Йӕ адӕмы хорзӕх. Уымӕн ӕмӕ Рутены ном абон рох нӕу Ирыстоны адӕмӕй. Уыдон иуӕлдӕр зонынц Рутены стыр хайбавӕрд нӕ историйы рӕзты ӕмӕ йын стыр аргъ кӕнынц ӕмӕ кӕндзысты. Бузныг. Хом ӕнӕмӕнгдӕр Грийы хъӕуы фӕрсынмӕ. Хорозмӕ йӕм Азӕмӕтмӕ куы фӕхӕл кодтон, куыд мӕ кӕстӕр афтӕмӕ. Уӕд ӕм ӕз ӕрмӕстдӕр хӕумӕн зыдтон, цӕмӕй фӕхуыздӕр уа. Мӕнджы ницы нӕ хъӕуы, нӕдӕр мӕ прописка хъӕуы дӕумӕ, нӕдӕр мӕ хсотӕ хъӕуы. Мӕн хъӕуы мӕнӕ ерынсы сорыстой. Тынг алцӕмӕй дӕр. Астӕккӕ дӕр азырдтай, мӕнӕ сыстӕм ӕртыккаг эфиры стӕм, ӕппӕты хуыздӕр. Мӕнӕ йӕ комкоммӕ журын, мӕ хъуыды залхатт ӕрдзӕн комкоммӕ. Ернӕй дӕ куыд радӕттай, гыццыл кӕмдӕр фӕтыхстӕ, фӕлӕ уый дӕр афтӕ радӕттай. Мӕнӕ ома ахъуыдытӕ кӕнон, мӕ уый дӕр мастерство хуыйны. Мӕ тынг дзӕбӕх радӕттай мӕ Астӕккӕ мӕнӕн машинӕн кӕрон нӕй, Азӕмӕт. Азӕмӕт тынг хорз. Тынг хорз. Хау мӕнӕ сӕгдар загъта Григорий Петрович, мӕнӕ дӕм хевӕд куы сдзырдта, мӕ уӕддӕр дӕ сӕр хӕсыдтӕн, фӕлӕ йӕ зыдтон, ахъуыдытӕ кӕнджа, мӕн ныфс уыдис ӕмӕ йӕ сорочнӕ куыд ӕмбӕлофтӕ. Мӕ дын стыр бузныг. Бӕдӕйнаг лӕппу дӕ. Тимур иу хабар бамбӕрстон нозтӕккӕ Грийӕн горӕты прописка нӕй. Мӕн амигад кӕны, ма исчи хӕзары ныффыссӕд. Мӕнӕ федтай, ахсджиаг хабӕртты рӕстӕджы мӕнӕ хафтӕ кӕй хъуыды кӕнӕм. Хӕуы мидӕги не сӕфтӕй. Астӕккӕ лӕппу диссаджы ракодта, афтӕ ӕхсызгон мын у, мӕ ахӕм ӕхсызгон хабӕрттӕ алы райсом дӕр, ма изӕр дӕр рӕсӕуа. Мӕ мӕнӕ ашы хабарӕй къаддӕр ма куы руазай, уӕд та фӕстӕмӕ куыд уыди, афтӕ та учени. Кӕмдӕр нӕ Хорз лӕппу дӕ, алыхъуыды дӕ. Мӕнӕ дӕ разӕй дӕр чи уыдон дӕр афтӕ нӕ кӕн, мӕ ам стыр диссӕгтӕ дӕ размӕ дӕр чи тынг дзӕбӕх уыдысты. Мӕ сымах иу дӕр стут нӕ нацийӕн йӕ генофонд. Генофонд та у наци кӕй нӕ фесӕфджын ис, уый бӕрӕггӕнӕг стут мӕнӕ сымах хуызӕн лӕппутӕ. Ӕмбарут ӕй? Нацийы сӕвзӕрд Мӕнӕ сӕ иуыл, сӕ усы адӕмӕй мӕнӕ сӕ иу афтӕ зӕгъджынӕн. Бузныг. Нӕ сӕгӕ дӕр иу дыууӕрон фӕтӕрсын кодтой. Ртӕ бадтыстӕм ӕмӕ ӕмхуызон уыдис нӕ не нкъарӕнтӕ ӕмхуызӕттӕ уыдысты, афтӕ кӕмдӕр фӕтарстыстӕм, цӕм хабар куыд уыджини, фӕлӕ хорз ахуыста. Уый дӕр тынг хорз. Иннӕ хатт ноджы тынгдӕр. Эй, Гри, Батрадзӕй дӕхи хиз. Йӕ ном Нӕртон у. Ӕмӕ дӕм Нарты ӕркӕндзӕн. Стӕй горӕты прописка ис. Иу хатт опрос уагътой. Мӕнӕ пропискӕйы тыххӕй тагъд зӕгъон. Ӕз дӕмӕ кой. Е ворс нӕ хӕссӕн, нӕуи куд офтӕжун. Центр городой дын хӕви ёздони. Театры куйтӕ. Ну, Батырӕн, жур Батырӕн ӕз. Ӕмӕ ӕрфыс дӕхи у. Центр городой. Батыр, государство Аланияйы тыххӕй куыд ис Мараевӕм дам нӕ ном, куыддӕр дӕр зӕрдӕмӕ опрос уагътой, мӕ журналист базырдта, ома ды та там куыд хъуыды кӕныс. Зӕгъын, уый дӕр рӕсугъд ном у, Ирыстон дӕр рӕсугъд ном у, фӕлӕ зӕнхензӕ мӕхи Бред Питт куы схонон, уӕд Голливуды нӕ уыджынӕн. Хайдӕр ӕуыл журӕг у. Батырдам, нӕртон ном. Утхӕй Нарты Батырон. Уӕдӕ шу. Уӕд дӕр мӕхе схонджынӕн. Шыман Бред Питт шемӕй Голливуды уым. Уымӕ Батырон Батырон Нӕ дзӕбӕх ном у, ном тынг дзӕбӕх у. Ном дӕр бастӕй куыд адӕймаг, афтӕ дӕр тынг хорз. Хынджылӕг кӕнӕ фӕлӕ Батыр, фӕлӕ Дзӕбӕх лӕппу. Йӕ хъӕлӕсӕн дӕр доринаг у. Сагӕй нӕртон лӕппу, мӕнӕ Хуриты Батрадз, Нарты Батрадз. Нарты Батрадз ерын нӕ шуры куы рбалӕууид мӕнӕн, чи зоны, уый искуы хъусы, уӕд хӕлӕг кӕнид ахӕм Хуриты Батрадзмӕ. Ахӕм лӕгмӕ, ахӕм лӕппумӕ Ирыстоны фыртмӕ хӕлӕг кӕнджын ис. Дыккаг хатт сразы дӕн Грим. Дыккаг хатт сразы дӕн Гриммӕ. Лӕджы ном бӕрзонд сисынӕн бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Ӕдзухдӕр адӕмӕн лӕггад хъӕуы ӕмӕ дын уӕд адӕм дӕр нӕ бавгъау кӕндзысты. Рутен адӕмы хорзӕхӕй хайджын уыд, кӕсут фӕсивӕдыл куыд зӕрдиагӕй дзурынц. Нӕ горӕты аивӕдты лицей Дзабиты Вик... О, шовер, Виктория. Иуылдӕр Викториатӕ, ме иуылдӕр лицейӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ, Сатема, Рутен ӕмӕ ирон газеттӕ. Ирыстоны цард уыд мӕгуыр ӕмӕ тӕригъӕддаг. Цардуавӕртӕ уыдысты ӕвзӕр. Гаглойты Рутен уыдӕттӕ куы уыдта, уӕд дзырдта, зӕгъгӕ, фӕндӕгтӕ нӕм куы нӕ уа, уӕд нӕ цардуавӕртӕ нӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ рухс фидӕнмӕ цӕуой, уый тыххӕй сӕ ныллӕууын кӕнын хъӕуы ахуыры фӕндагыл. Хъӕуы нӕ саразын газет, цӕмӕй нӕм адӕмы хъӕр хъуыса. 1905 азы Карсанты Уасилы уӕлхӕдзары сарӕзта типографи. Ныммыхуыр дзы кодта фыццаг ирон прокламаци «Цы фестут?». 1907 азы Тифлисы мыхуыры рацыд ирон газет «Ног цард». Рутен газетӕн ссис йӕ активондӕр уацхӕссӕг. Адӕммӕ сдардта рухс цырагъ ӕмӕ сӕм сидтис сӕрибардзинадмӕ. Ӕмбарын сын кодта царды ӕмӕ рӕстӕджы иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ тардӕр фарстытӕ. Газет «Ног цард» цыдис ӕрмӕстдӕр 10 мӕйы, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Рутен ныммыхуыр кодта 10 радзырды ӕмӕ уацы. Йӕ публицистикӕ арт уадзы, йӕ рӕстдзинадӕй знаджы цӕстытӕ къахы. Йӕ радзырдты авторы сӕйраг хъуыды здӕхт у, цӕмӕй фӕллойгӕнӕг адӕм ӕмбарой, чи у се фхӕрӕг, сӕ марӕг. Гаглойты Рутены фӕндыд йӕхи газет рауадзын, ӕмӕ 1908 азы балӕвӕрдта куырдиат Тифлисы губернатормӕ, цӕмӕй йын уый бар радтат йӕхи газет рауадзынӕн. Схуыдта йӕ Уадындз, фӕлӕ йын уый уӕздан дзуапп радта, зӕгъгӕ дӕуыл нымад 35 азы нӕ цӕуы, ӕмӕ дын газет уадзыны бар нӕй. Рутенӕн йе сфӕлдыстад ӕнгом баст уыд газет Хурзӕрин-имӕ дӕр. Мыхуыр дзы кодта йе мдзӕвгӕтӕ, уацтӕ. Уӕдӕ ахӕм зӕрди иузӕрдион патриот, Ирыстоны зынгзӕрдӕ хъӕбулӕн бар куы уыдаид, уӕд цас сарӕзтаид йӕ адӕмӕн, йӕ Ирыстонӕн. Махӕн та бар нӕй Рутены раст равзӕрст фӕндагӕй фӕиппӕрд уӕвын. Ботроз дӕ хъуыды. Райдыдта нырма цъусгай, цъусгай мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодта. Мӕсты, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг дӕр фӕтыхстис йӕхиуыл, ма мӕнӕ куыд диссаджы дӕн, мӕхӕдӕг дӕн, мӕ фӕрӕдыдис. Фӕлӕ уӕддӕр йӕхи фидар кодта, ма дарддӕр кодта, уый хорз, хорз. Ныр та сценӕмӕ хизы Бигъуылаты Давид. Ӕхсӕзӕм скъолайӕ йӕ ахуыргӕнджытӕ Дыгъуызты Лена ӕмӕ Чилӕхсаты Залинӕ. Сӕ темӕ Рутеныл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Йӕ цард йӕ адӕмӕн куы снывонд кӕны. Ой, иннӕты Адӕм хорздзинад нӕ рох кӕнынц. Хорзы сын чи бацӕуы, уымӕн алы хатт дӕр цӕстуарзон лӕггад бакӕнынц. Ӕнусы фӕстӕ дӕр йӕ ном цӕргӕ баззайы. Скӕнынц ыл адӕмон зарджытӕ ӕмӕ кадджытӕ. Гаглойты Рутен нӕ адӕмӕн стыр хорздзинӕдты бацыд, фӕлӕ йыл зарӕг нӕма ис. Ис ыл цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы, абон дзы ӕз ӕрдзурдзынӕн дыууӕ ӕмдзӕвгӕйыл. Рутенӕн йӕхиау, зынгзӕрдӕ патриот Икъаты Владимир йӕ номарӕн ӕмдзӕвгӕйы фыста: Ӕз куы рамӕлон, уӕд-иу мыл ма батыхсут хистыл. Фаг у зианджынӕн иу зын, бавӕрсут-иу куистыл. Модар мын цыртыл стыхсут, кодуарзаг нӕ уыдтӕн. Иу цъӕх дурыл-иу ӕрфыссут, номмыггаг уӕ фыртӕн. Фӕлӕ дур фӕдзӕхсын зонут, нохуыр бӕстаг ма уӕд. Тынг кӕуыл фӕрыст ирон уд, уый мӕ цыртаг бауӕд. Ирӕй-Ирмӕ хох кӕм фӕкъӕртт, фӕндаг дзы кӕм ахызт, уым цъӕх айнӕджы фӕзгъӕр кӕрт, басгуыхӕд мӕ уаз-цырт. Владимир ӕмӕ Рутен цардысты хицӕн рӕстӕджыты, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ Владимиры хуызӕн Рутены миддуне ничи бамбӕрста. Рутен йӕхицӕн адӕмӕй никуы ницы домдта, йӕхӕдӕг сын лӕггад кодта. Рутенӕн йӕ бӕллиц уыд дыууӕ дих Ирыстоны хсӕн фӕндаг, ӕмӕ уыцы фӕндаг ис. Уӕдӕ уый у цардӕгас цырт Рутенӕн, уымӕй стырдӕр кад ӕмӕ ном Рутены нӕ хъӕуы. Рутены тыххӕй Абайты хан цы йодта фыссы? Ручъы хохы искуы кӕдмӕ фӕстӕ, ралыг уа Цӕгат Ирмӕ фӕндаг. Атондзынӕн сау ингӕны фӕрстӕ, уый мӕмӕ куы ныдздзурат фӕндаг. Фыссӕг ын исты мӕтӕн ахӕм дзуапп дӕтты. Хохрогъӕн слӕууыдтӕн йӕ сӕрмӕ, Ир скодта алцӕмӕн сӕрфат. Базмӕл Рутен ингӕны мӕ хъӕрмӕ, Хӕхты риуы ахызти дӕ фат. Абон Транскамыл бирӕ адӕм цӕуынц. Уыдонӕй сӕ фылдӕр нӕ зонынц, ӕмӕ Рутенӕн йӕ цардуаргъ кӕй слӕууыд, уый. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Рутен ӕнӕмӕнгӕй дӕр ракӕсид Транскоммӕ, уымӕн ӕмӕ царды ацы фӕндагӕй зынаргъдӕр никуы ницы уыд. Грицал худыс. Ахӕм хуыфты скодта зӕбӕх зӕронд лӕг омӕ митингы куы фӕджурай бӕстӕй. Нырмон дӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Хорз. Давид хорз лӕппу мӕнӕ имӕ афтӕ куыд добрый шестынгос добрый. Хо гыццылӕй айрох кодтай сдӕртӕ куыддӕртӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕй тынг сӕттӕгондӕй зырдтой дзӕбӕх. Хӕус моменттӕ уонджы куыннӕ уыдаид, уӕд бынтон диссаг уыдаид. Нӕй дӕр тынг дзӕбӕх журыс, тынг дзӕбӕх лӕппу дӕ. Мӕнӕ дӕ истӕхи дӕхӕдӕг сохӕм хъарм адӕймаг дӕ зӕнӕдӕл. Афтӕ дӕ ӕддӕмӕ дӕр ӕнхъӕвзы мӕнӕн усы настроени дӕр радтай, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ стӕй сӕйраг та уый у, мӕ дӕхӕдӕг усы тексттӕ кӕй ахуыр кӕныс сывӕллӕттӕ иуылдӕр, фӕлӕ мӕнӕн ныртӕккӕ дӕ кой кӕнын, уый мӕ дӕ фӕрсы дӕр мох дӕр фехъуыстон, базыдтам ноджы фылдӕр. Мӕ дын стыр бузныг. Диссаг у, мӕ уый размӕ уын текст дӕр куыд хъуыды кӕны, уымӕй райдыдта. Мӕ ма иу момент аджахстон. Йӕ райдианы ӕнхъӕлмӕ касти жюримӕ, сӕмӕ жюри рсабыра. Мӕ райда. Мӕ рассагӕ тынг фӕстимӕ зӕгъӕм. Ахӕм энергиджы сӕвы мӕ диссаг уыд ӕмӕ тынг удджис. Дзӕбӕх митингӕлӕг дӕр ой. Мӕнӕн Къухтӕ дӕр офты. Йӕ тембр дӕр хорз у. Тынг дзӕбӕх. Молодец. Ныр та Икъаты Мадинӕмӕ байхъусӕм у нӕ горӕты дудӕсӕм скъолайӕ. Ахуыргӕнӕгты былты Анна, Сатема, Адӕмы ахаст Рутенмӕ. 37 азмӕ. Хъайтар адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи не схоны. Афтӕ, сӕйраджыдӕр схонынц адӕм. Ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмӕн алчи хъайтар нӕ вӕййы. Кӕд ӕмӕ адӕм Рутены схуыдтой сӕ разагъды хъайтар, уӕд уымӕй дӕр бӕрӕг у сӕ хъарм ахаст уыцы гоймагмӕ. Адӕмы куыд уарзай, афтӕ дӕ уарздзысты. Рутен йӕ адӕмы ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ куыд уарзта, куыд ын аргъ кодта, уый зӕгъӕн дӕр нӕй. Уый йӕхиуыл хъуыды дӕр никуы кодта, фӕлӕ кӕддӕриддӕр хъуыды кодта йӕ адӕмы цардыл. Уымӕн йӕ бон уыд фӕсарӕнты куы уыд, уӕд усы ркӕнын ӕмӕ ницӕмӕй цухӕй цӕрын, схъомыл кӕнын хъӕбултӕ ӕмӕ кусын йӕ зӕрдӕмӕ кӕм цӕуа, уым. Фӕлӕ уымӕн йӕ бӕллиц уыд ӕрмӕстдӕр йӕ адӕмӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм дӕр уарзтой Рутены. Аргъмӕ йын кад кодтой. Кӕддӕриддӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Суанг ма йын ӕхца дӕр рахицӕн кодтой. Кӕмӕн цас йӕ бон уыд, уыйас. Рутен та исты куы сфӕнд кодта саразын, уӕд та йӕ алы хъуыддаджы дӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты йӕ адӕм. Ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, йӕ адӕмы ныфс дӕр ӕвзӕрын кодта ӕрмӕстдӕр размӕ цӕуыны ныфс. Рутен хаст куы рцыд ӕназымӕй, уӕд адӕм бирӕ фӕтых кодтой йӕ сӕрыл. Ома уый аххосджын нӕу, ӕмӕ йӕ рауадзут. Фӕфыстой бирӕ фыстӕджытӕ Рутены сгуыхтдзинӕдтимӕ. Ӕмӕ сын бантыст Рутены ссӕрибар кӕнын. Рутен куы базыдта, адӕм ыл афтӕ батыхстысты, уӕд тынг цин кодта. Уый йын радта стыр ныфс йӕ дарддӕры куыстыты. Мӕ адӕм сты мӕ сӕрыстырдзинад. Сӕрыстыр дӕн нӕ истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕй. Стӕй нӕ хицӕн чи кӕны, уыцы миниуджытӕй. Эмма, хъусӕм дӕм. Ӕз ӕй зӕгъджӕ дыууӕ ныхасӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Тынг хорз. Эмма, зӕрди жюрийы ӕфснайдтой. Ӕмӕ адонмӕ куыд бирӕ кӕсыс? Уый фӕстӕдӕр уыджини уый. Эрин мын куы фӕтӕрсуй, мӕ иунӕгӕй куы боззойын, уымӕй тӕрсын. Бозун уолса мӕ кӕрунмӕ. Гревал райдом. Телепроект «Ӕртытӕ» фыццаг этапӕй йӕ куыст дарддӕр кӕны. Байхъусӕм та радон хайадисӕгмӕ, Къуылыхты Давидмӕ. Нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лена сӕ темӕ Рутен бадзуры. Ӕз нырма дӕр тохы дӕн. Ис ахӕм адӕм, кӕд уыны дуг равзары йӕхӕдӕг. Уыдон кӕдфӕнды дӕр вӕййынц, сӕ сӕр иуыл тынгдӕр кӕм бахъӕуы, уыцы ран. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Гаглойты Рутен дӕр ахӕм гоймаг уыд. Рӕстӕджы бар ыл нӕ цӕуы. Йӕ амӕлӕтыл дыууӕ азы фӕстӕ ӕххӕст кӕны ӕнус. Фӕлӕ мӕнмӕ нымад дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ Рутен йӕ тох нымӕ фӕцис. Нымад ӕрис Ирыстонӕн йӕ хӕрзӕбон архайджыты хсӕн. Рутены Гуырдзыстон нымадтой тӕссаг знагыл. Сӕ хӕстон операци куы нӕ байдыдтой дыууынӕм азы, уӕд уал фыццаг ӕрцахстой Рутены. Сӕ зӕрды йӕ уыд Кутаисы ахӕстоны сбадын кӕнын. Фӕлӕ сын тӕхгӕ поездӕй агӕпп кодта ӕмӕ алыгъд. Сиу Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытимӕ. Фехӕлдта Гуырдзыстоны пълан. Пъланмӕ гӕсгӕ, дыууадӕсӕм июны ӕхсӕвыгон цыппор ардыгӕй сӕхи ныццавтой Цхинвалыл. Ирон хӕстонтӕ нымӕцӕй цъус уыдысты ӕмӕ сын ахӕм стыр тых уромын фӕзын. Цӕмӕй фронты алы уавӕр дӕр зыдтаиккой, уый тыххӕн сын Рутен сарӕзта телефонон бастдзинад. Телефонон бастдзинады фӕрцы сын уыд иумиаг командӕкӕнынад дӕр. Уый та хӕсты рӕстӕджы гыццыл хъуыддаг нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Гаглойты Рутен ӕрмӕст дыууынӕм азы нӕ уыд гуырдзыйы тӕссаг знаг, фӕлӕ ма нӕуӕдзӕм ӕмӕ 2008 азы дӕр. Уымӕн ӕмӕ Гуырдзыстон фондзбонон хӕст куы рацыд, уӕд суткӕмӕ сӕ нысан уыд туннель бацахсын. НАТО-йы стандарттӕм гӕсгӕ Гуырдзыстоны цӕттӕ ӕфсады туннель афтӕ тынг цӕмӕ бахъуыд? Уымӕн ӕмӕ Транскам у Иры иугӕнӕг ивӕрзындзинады фӕндаг. Ӕнӕ уыцы фӕндаг Ирыстоны хуссар хайы цард ныллӕудзӕн. Фӕндагӕн йӕ стратегион нысан Рутен дӕр ӕмӕ Гуырдзыстон дӕр хорз ӕмбӕрстой. Бацыдысты карз тохы. Рутенӕн слӕууыд йӕ царды аргъ. Ӕрцахстой йӕ дыууын ӕртын ӕвдӕм азы. Йӕ тӕрхоны гӕххӕттыл ын ныффыстой: Совершенно секретно. Мыхуыр ыл сӕрмагондӕй ӕвӕрдта Берия йӕхӕдӕг. Гуырдзыстон ӕнхъӕлдтой ӕмӕ фервӕзтысты тӕссаг знагӕй, фӕлӕ фӕрӕдыдысты. Сӕ бон бацис ӕрмӕстдӕр Рутены амарын. Цы арт ссыгъта, уый ахуыссын кӕнын та нӕ. Ныртӕккӕ Ирыстоны хсӕн ис хорз фӕндаг. Нӕ мадӕлон ӕвзаг паддзахадон дӕр у, нӕ адӕмы хсӕн иудзинад дӕр ис. Ууыл тох кодта Рутен. Уый тыххӕн радта йӕ цард. Мӕнмӕ нымад ӕрӕфтӕ кӕсы, ӕмӕ Рутен йӕ адӕммӕ бадзуры: Ӕз нырма дӕр тохы дӕн уӕ сӕрыл. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Дӕ ӕнӕ хъӕр ныхасӕй, сабырӕй райдыдтай тынг хорз алцыдӕр, алцыдӕр джы уыди мӕнӕ сӕлты фӕзын интонацион мӕнӕ хъуыдиад фӕси, нӕ фӕси махостӕккӕ уыдӕттӕм дӕр тынг кӕсӕм. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, дӕхӕдӕг ӕй тынг хорз зоныс, кӕмдӕр стыхстӕ, стыхстӕ. Уый дыл хофтӕ дӕр фӕзынди. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ахӕм хъӕлӕсы уаг, мӕ ахӕм хъӕлӕсы вӕрд ӕмӕ ахӕм рӕсугъд лӕппу, мӕ ахӕм дзӕбӕх лӕппу. Лӕппуйӕ рӕсугъд нӕ фӕзынд, фӕлӕ хӕрзконд уӕд та. Ууыл нӕ фидауы, ӕрмӕст дӕ сӕстыты орг дӕр нӕ йӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн, сылгоймаг сӕстынгосӕй кӕсын мӕ лӕппуйы хуызӕн, фӕлӕ дӕуыл не мбӕлы, цӕмӕй иу гыццыл дӕр тыхсой, стӕй спортсмен дӕр дӕ. Гыццыл мо дӕ хъӕуы, мӕ дӕхи куыддӕр фехтдӕр кӕной. Афтӕ дын олсы дӕр раджы тынг хорз. Фыццаг бынтондӕр нӕ тыхстӕ, бынтон. Куыддӕр астӕуӕй кӕронырдӕм гыццыл рохстӕ. Хӕум райдыдтай тыхсын, дӕ хӕлаф афтӕ кӕнын райдыдтай, уый дӕр уже федтон. Ӕмӕ дыл дӕуыл нӕ фидауы, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ зонын, афтӕ мӕм кӕсы. Мидӕгӕй дӕ уӕддӕр спортсмен адӕм уыдон духцӕ тынги хъуымӕ дын усысы дӕр та мозыниккой. Ӕмӕ мӕ ныфси иннӕ хатт мӕ хӕусы тыхстдзинады куыддӕр фӕтых уой. Афтӕ алцы дӕр у тынг хорз, бауырнӕд дӕ. Алцы дӕр у хорз. Золӕй зӕгъун, Гурийы фӕстӕмӕ зӕгъджени. Мӕнӕ Эммӕ загъта, модон спортсмен нӕ, ме та спортивон терминология зӕгъджан цӕмӕй мӕ хуыздӕр бамбара, уырыссаг хӕстдӕр зӕгъджынӕн. Фыццаг раунды атакъӕсттӕ. Стӕй астӕуккаг раундты защитӕмӕ, стӕй фӕстаг раунд хорз бакуыстай. Ой, раст у. Эфиры спорты хабӕрттӕ. Кстати, раджы Давиды дӕр ерысты федтон Бесаты Русланы номарынӕн турниры хайадисты Артемимӕ ӕмӕ Давид ды тасбадӕх. Диссаг лӕппутӕ стут дын Артем тынг ӕхсызгон мын уыди, куы сӕ федтон дыууӕты дӕр уысон ерысты уӕд. Абон йӕ гуырӕн бон у. Арфӕ дын кӕнын дӕ гуырӕн боны цытӕн алы хатт дӕр дыл дзӕбӕх ӕсӕд мӕ дын алы хатт дӕр фыццаг бынӕттӕ дӕ къухы сыфта дӕ куысты фӕрсы, дӕ хид калыны фӕрсы ӕрмӕстдӕр ууылты афтӕ хуымӕтӕгӕй нӕ уӕд цымыдисон нӕ уыдзӕнис афтӕ дӕ къухы мӕ дыл дзӕбӕх ӕсӕд алы хатт дӕр тынг дзӕбӕх лӕппу дӕ, тынг дзӕбӕх уӕздон лӕппу дӕ. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ дӕ хуызӕн лӕппутӕ ноджыдӕр Ирыстоны бирӕ суа. Мӕнӕ дӕ ныхасы загътай Рутендам иузинадыл куыста, нӕ фӕстагмӕ дӕ текст ахӕм хуызы. Иузинад та мын ныууагъта. Мӕ хӕус текст дӕ сӕры нывӕр, мӕсыгӕй дӕр ӕвшы иузинадыл ноджы сыкусӕм, кӕрӕдзи сыуырдзӕм, кӕрӕдзи сымбарӕм. Тынг хорз разырдтай, мӕнмӕ гӕсгӕ херын ноджы фӕхуыздӕр дӕ хайразмӕ. Гыццыл фӕрӕттӕ у мӕм ис, фӕлӕ дӕ ныхасы зырдмӕ дӕ цы дӕ фӕнды зӕгъын уым куыдӕй фӕхонын яростный дӕр уыдтӕ, яростный дӕр мӕ хорз у. Стӕй дӕ иммофтӕ феппӕлыди мӕнмӕ гӕсгӕ сум ног хабӕртты Батыр цъӕх линзотимӕ бадджын эфиры. Бузныг дын. Уӕдӕ дӕ орфӕтӕ дӕр фӕсис. Сӕрибор дӕ. Бузныг жюри сымахӕн дӕр уӕ хъуыдыйӕн. Ныр та байхъусӕм Кукуйты Амогомӕ нӕ горӕты фыццӕгӕм скъолайы у ахуыргӕнӕг Хъоцты Галина, тема «Рутен ӕмӕ ӕмкъай». 1935 азы Рутен базонгӕ йӕ цардӕмбалимӕ Цыхуырбаты Надяимӕ. Надяйыл уӕд цыд 16 азы. Ахуыр кодта Сталиниры ӕмӕ-иу цыд Рутены куысты рӕзты. Рутеныл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта. Базонгӕ сты. Фӕстӕдӕр Рутены минӕвӕрттӕ Цыхуырбаты Никъалайы дуар бахостой. Рутенӕн уыд стыр аргъ ирон адӕмы хсӕн, уымӕн ӕмӕ уыд кадджын лӕг. Ӕмӕ кӕд азтӕй бирӕ хистӕр уыд, уӕддӕр Надяйы фыд йӕ чызгӕн загъта афтӕ: Нӕ хӕдзар Рутены номы аргъ дӕр нӕу. Адӕм куы базоной ӕмӕ нӕ хӕдзары рӕзты ацыд, уӕддӕр мӕм хӕлӕг кӕндзысты. Никъала радта разыйы ныхас. Ӕмӕ 1935 азы дыууын ӕстӕм декабры скодтой стыр чындзӕхсӕв, кӕцы цыд ӕнӕхъӕн къуыри. Стӕй 1937 азы сын райгуырд фырт ӕмӕ йыл сӕвӕрдтой ном Ботаз. Иу аз ӕмӕ ӕрдӕг фӕцардысты ӕнгомӕй ӕмӕ ӕмудӕй. Надя Рутены хӕдзары уазӕгӕй цух никуы уыд. Хӕларзӕрдӕ адӕймаг уыд. Рутены хӕлӕрттӕ Надяйӕн стыр аргъ кодтой. Надя та Рутены тыххӕй дзырдта афтӕ: Ӕппынӕдзухдӕр мын дзуры, адӕмы уарзын хъӕуы ӕмӕ аргъ кӕнын сын хъӕуы. Цыдӕриддӕр дӕм ис, уый сын ма хӕлӕг кӕнын, уымӕн ӕмӕ адӕймаг адӕмӕй адӕймаг у. Фӕлӕ, хъыгагӕн, 1938 азы. Хъысмӕты азарӕй Рутен басыгъд. Ӕмӕ Надя баззад иунӕгӕй йӕ мӕйдзыд сывӕллонимӕ уынджы. Адӕм дзы сӕхи хызтысты, уымӕн ӕмӕ тарстысты, адӕмы знаг кӕй схуыдтой, уыдоны бинонтӕй. Фӕлӕ Надя йӕхи дардта уӕздан, ирон сылгоймагмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ йӕ куы фарстой, уӕд-иу ахӕм дзуапп радта: Уыдон ӕвзӕр адӕм уыдысты. Цӕмӕн? Ирыстоны фидӕны Ирыстоны хорз цардмӕ кӕй бӕллыдысты, уый тыххӕй сӕ схуыдтой ирон адӕмы знӕгтӕ. Ноджы ма зӕгъджынӕн уый, ӕмӕ Надя бамбӕхста, Рутен авдазы цы картойыл фӕкуыста, уыдон. Бандӕгъта сӕ сӕ хӕдзары скъаппы фӕйнӕгыл ӕмӕ стӕй сӕ уӕлӕ ӕндӕр гӕххӕттытӕ ӕмӕ афтӕмӕй фервӕзын кодта Рутены карта. Рӕстӕг цыд. Рутены бинонтӕ фӕфылдӕр сты. Ныртӕккӕ нӕ разы дӕр бадынц Рутены хъӕбулы хъӕбултӕ, кӕцы сӕрыстыр сты сӕ фыды фыдӕй Гаглойты Рутенӕй. Рутены хиуӕттӕй ӕмӕ ирон адӕмӕй никуы уыдысты рох йӕ лӕггӕдтӕ. Рутены рухс ном алкуыдӕр цӕрдзӕн нӕ зӕрдӕты. Грида хъуыды. Ирын куыддӕр тыхстӕ. Не зонын шы кодтой, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр текст дӕр зоныс, алшы дӕр зоныс, фӕлӕ шыдӕр волнительный состояние дӕ. Мадынӕй Хуыцау дзӕбӕх волнительный ситуациты уозӕд. Айразмӕ, оказывается, дӕ мод кастис эдмӕ, эфирмӕ. Мӕ мӕм ныхас рарвыста, хӕуны мӕм ныччӕун фӕкӕуын мӕ куыд мӕм кастис мӕ. Йе мбӕлттимӕ. Мӕхи сӕттӕг. Мӕхи зӕрдӕ сунгӕг Мӕ Тимур Журс дарддӕр. Уӕдӕ бузныг дӕ хъуыдыйӕн, Гри. Омага, еныр дӕ бӕллиц у ацтӕккӕ. Зӕгъ-ма мын ӕй, ацтуди дӕ мадони сисгӕ? Уӕдӕ озор бахизнӕм. Ой, ой. Озон ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийӕ. Алы хатт дӕр нын дзӕбӕх у. Сӕрмагонд ӕмдзӕгъд дын акӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ибон кодта дӕ чызгмӕ, ӕмӕ дӕ бирӕ зӕгъинӕгтӕ ис. Уӕдӕ дӕм хъусӕм. Мӕнӕ фыццагӕй дӕр ын стыр бузныг зӕгъын. Тынг ӕхсызгон мын у, конечно, Ирыстоны сывӕллӕттӕ, даже я очень извиняюсь, мӕ иу сыр-сыр кӕны мӕ бон зонын дӕр нӕ, фӕлӕ ын стыр бузныг. Сагӕй дӕр мӕнӕ Гри тынг бирӕ мӕ фӕкӕуын кодтай, уӕддӕр мӕ мӕм иуылдӕр костысты шалдомка, исчи дом дын амордиса, нӕ, за шобохиза Афтӕ, афтӕ заман ӕмӕ заман чызг выступать кӕны, ма заманӕй кӕуын кӕнынч. Мӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ бахостон, мӕ рӕсыдтӕн. Гри, Гри у исполнитель желаний. И хатт дӕр ма йын уыдис ахӕм момент, Гри ахъуыды кӕны, что йын Аланка йын балӕгъстӕ кодта, Аланка уыди стъелауди. Мӕ инӕ желани сӕххӕст кодтон, уыдан дӕр сӕххӕст кодтон. Мӕ Кирилл кӕй желанитӕ сӕххӕст кӕнын самундтӕ уӕд. Стыр бузныг ын алкӕмӕн дӕр. Az a стыр бузныг кӕрсыдтӕ нӕйдӕр хъумӕрсыдойс, фӕлӕ ахӕм дӕ чызгӕн ахӕм сӕгӕйдӕр стыр сюрприз. Уымӕй хуыздӕр сис дӕ мод дӕ Шурко, достӕккӕ уым дӕ дӕ хъуыддаг ӕххӕст кӕныс. Хъусгӕ дӕр ӕй фӕкодтон, се хъайтарджинады фӕцис дӕхӕдӕг куыд сылгоймаг, афтӕ уым лӕппутӕ дӕр мӕ иу дӕр ӕсӕрӕнбон бирӕт Хуыцау зӕгъӕд, мӕ нал хатт дӕр шиныссӕссыгтӕ суа. Хуыцау зӕгъӕд. Стыр бузныг ын алкӕмӕн дӕр. Сергей раза мохтӕрдӕн стыр бузныг зӕгъӕм. Махӕн дӕр тынг ӕхсызгон дисӕстӕг кӕнӕ ӕрмӕст омогонӕй, фӕлӕ чигӕ махӕн дӕр сарӕзтой бӕрӕгбон, махӕн дӕр сарӕзтой бӕрӕгбон, афтӕмӕй вагъзонгӕнистӕн, фӕлӕ уымӕн ӕкӕсгӕ, уымӕн ӕй адӕймаг рагӕй афтӕ кӕсы. Бузныг, стыр бузныг. Уӕлахиз уталы хатт дӕр. Стыр бузныг, дзӕбӕх ут. Хайадистӕм иуылдӕр байхъуыстам. Ныр нӕ жюрийӕн рӕстӕг радтам, цӕмӕй сӕ тӕрхон рахӕссой. Махоладмӕ Рутенӕн йӕ цардӕмбалмӕ байхъусӕм. Студи, уӕ хъусдард аздахут экранмӕ. Орутӕй уидӕг 37 ӕрцахстой, фӕлӕ ма рыздӕхти. Рудыгасӕй дзы бирӕ чидӕртӕ раздӕхти, Хъоцыты Витали дӕр фӕстӕмӕ рыздӕхти. Мӕ мын-иу уыдон дзырдтой, хӕстоны сын цы митӕ кодтой, Мӕ мын Итал афтӕ загъта, кӕрӕдзимӕ дзурыны бар дам нӕ уыди, фӕлӕ дам ӕй куы акодтой, уӕд дам фӕцӕйцыди уӕртӕ Рутен. Дам фӕстӕмӕ куы раздӕхти, уӕд дам афтӕ йеддӕмӕ лӕугӕйӕ нал рацыди. Афтӕ тынг ӕй фӕнадтой. Мӕ чи загъта афтӕ, судзгӕ сӕ бакодтой, чи куыд, чи куыд фӕнды. Нӕ зонын, куыд сты дарддӕр. Стӕс мӕйы фӕцардтӕн, стӕс мӕйы. Мӕ мӕлӕт ӕрцыди иумӕ ӕртӕбон. Хевӕдмӕ фӕцардтӕн, хӕвдун мысгӕйӕ мӕ хӕвдун лирик куыд дзурын, кӕд ферох кӕнын, кӕд та ӕндӕр ныхасыл авӕййын, афтӕ хӕццӕйӕ дӕр, уӕддӕр все равно хӕвдунимӕ цӕрын. Ӕстдӕс мӕйы фӕцардтӕн, мӕ мӕлстӕ салы сӕххӕстимӕ баззадтӕн, афтӕмӕй уынджы йӕ хӕдзармӕ дӕр мӕ ничи уагъта, дзургӕ дӕр мӕм ничи кодта, мӕ ходыгътӕ дӕр сатгъӕс кодтой. Худжеты Герсаны хорздзинад куы нӕ уыдаид, уӕд ӕз дӕн, уӕд ӕй мардтаиккой. Цӕстӕй Калакмӕ куы фӕцӕйкодтой, уыцы шофер хӕсты фесӕфти, уый та мын афтӕ загъта: Загътой мын, нылласта Калакмӕ мӕ сӕ сыздавд. Ӕмӕ, дам, едӕй Уӕд, дам, афтӕ нӕ гыццыл ирон арӕнӕй, дам, рахызтыстӕм. Мӕ, дам, нын ӕмбӕлттӕ лӕбастыдысты сӕ ӕддӕм, сӕ цӕстытӕ. Ӕмӕ, дам, кӕмӕн ис мах дӕр, дам, дӕмбӕлттӕ стӕм, мӕ, дам, куы ницы уынӕм. Буар дӕр, дам, хатыр фӕндаг. Мӕ, дам, ӕз бӕллин ахӕм фӕндаг, дам, мӕ Ирыстонӕн ирмӕ уа, Цӕгатмӕ. Стӕй мӕхиуыл ахӕм бон куы ркодта мӕ нывонд фон, уӕд афтӕ куывтон, 12 азы фӕцӕрон, ӕмӕ Мартайы цинмӕ дзӕбӕх фӕцӕрд, мӕ Марта уыди сылгоймаг, Плиты Марта историйы баззад. Ӕмӕ, зӕгъын, Мартайӕ фиййӕуттӕн хорз уыди. Ӕмӕ, зӕгъын, ӕй Мартайӕ фиййау ратдзынӕн. Ӕмӕ, зӕгъын, ӕз цыфӕнды дӕр фӕуон. Цард афтӕ у. Афтӕ зӕххыл зынаргъдӕр, зӕххыл ӕмбарӕг. Адӕймаг мӕгуыр у, ӕндӕр дзы ницӕй йед кӕны. Фӕлӕ дыууӕ ӕмбалы хуызӕн ницы. Куы сӕ хӕссид адӕмӕн се хсӕн сӕ зонд, сӕ ахаст, уӕд кӕрӕдзи никуы фӕхъыг Уӕдӕ йӕ цардӕмбалмӕ дӕр байхъуыстон. Ныр хиодистӕн цӕттӕгонд цӕуынц сӕ дипломтӕ. Фыссынц хиодист нӕмттӕ, скъуыддзаг кӕнынц Кеоппоры проектӕй. Цалынмӕ тӕрхонмӕ нӕ байхъуыстон, уӕдмӕ байхъуыстам Рутены сӕйраг бӕллицмӕ, Ирыстон, зарӕгмӕ. Ныууагътой нын фыдӕлтӕ Ирӕй-Ирмӕ сӕ тырыса, сӕ цирхъ ӕмӕ сӕ фат. Сӕ иудзинад, сӕ фарн ӕмӕ сӕ ӕгъдау. Ирон ӕвзаг нӕртон симд ӕмӕ зард. Мӕ уарзон Ир цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ? Цӕмӕн зӕгъынц дӕм айнӕг къухӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базыр ис Ирӕн, Кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Мӕ уарзон Ир, мӕ зӕрдӕ дын цы зӕгъы, Уӕд хурӕй фсӕст кӕддӕриддӕр дӕ цард. Уӕд хурӕндзаст кӕддӕриддӕр дӕ зӕнӕг. Цӕрӕд дӕ зӕххыл амонд ӕмӕ фарн. Мӕ уарзон Ир, цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ? Цӕмӕн зӕгъынц дӕм айнӕг хохӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базыр ис Ирӕн, Кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Цӕй сисӕм тонӕртон тырыса арвмӕ, Кӕнӕм бӕрзонд нӕ намыс ӕмӕ кад. Уадз базоной ӕппӕт дунейыл адӕм, Кӕй ыстӕм иу Хуссары цӕгат. Мӕ уарзон Ир цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ? Цӕмӕн зӕгъынц дӕм айнӕг хохӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базыр ис Ирӕн, Кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Мӕ уарзон Ир цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ? Цӕмӕн зӕгъынц дӕм айнӕг хохӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базыр ис Ирӕн, Кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Ӕрхӕццӕ дыккаг этапмӕ чохизӕн уыдон базонын рӕстӕг дӕр. Хайад иста сценӕмӕ рахизут иуылдӕр. Абон телепроект ӕртытӕй ацӕудзысты Цубойты Сергей, Джиджджойты Эмилия, Дзабиты Виктория мӕ Кокойты Виктория. Иумдзӕгъд сын окӕнӕм. Ӕмӕ ныр та телепроект ӕртыты фыццаг дипломтӕй схорзӕхджын кӕнӕм дыккаг этапмӕ хизджыты. Джиоты Анастасияйӕн, Тедеты Азӕмӕт. Козаты Светланӕ, Артемӕн, Хуыбиаты Аннӕйӕн, Артурӕн, Дудайт, молодец. Рухс ном мӕн сафӕн нӕй, Рутен Нестеровичи рухс номӕн. Мӕнӕ кӕй кой ркодтат, хӕуийы хъуыдытӕ дард сахӕссат ӕмӕ сымах та фӕзминаг шы фӕуат уӕ фӕстӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ хӕудунӕн хиамонд уын раттӕд Хуыцау. Уалыты Аслан. Зӕгъиаты Виктория. Бигъуылаты Давид. Икъаты Мадина. Къуылыхты Давид. Когойты Амага. Ага. Изӕр хорз, форнӕн базурӕд, Чӕсӕрӕн бон бирӕ. Сӕ адӕмы сӕ ивгъуыд ферох уа, ус адӕмӕн фидӕн дӕр нӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, чидӕриддӕр усы куыст кӕны, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд зоной нын нӕ истори, зоной нын нӕ шы хорз, шы кадджын, шы зондджын адӕм сардысты Ирыстоны бӕстӕйыл. Ӕмӕ чидӕриддӕр абон ашы куыст кӕны, чидӕриддӕр архайы, мӕнӕ цӕмӕй ашы кӕстӕртӕ базоной, нӕ истори нын зоной ӕмӕ дарддӕр дӕр парахат кӕной ӕвс адӕмы сӕрӕнбон бирӕты иуылдӕр. Стыр бузныг телеуынынадӕн, Хуссар Ирыстоны телеуынынадӕн, кӕсы мӕнӕ ахӕм диссаджы проекттӕ аразы, ӕмӕ сӕ вдисы, цӕмӕй сӕм фылдӕрмӕ, фылдӕрмӕ, фылдӕр адӕм кӕсой ӕмӕ сӕ уыной, ӕмӕ уыдоны дӕр ма рох кӕна, чи стӕм, кӕсӕй сӕм ӕмӕ кӕдӕм сӕм. Стыр бузныг уыл алкӕмӕн дӕр. Гыццыл байрӕджы кодтон мӕ, кӕд кӕдӕй миййаг мӕ размӕ дӕр исчи загъта, уӕддӕр хатыр бакӕнут, фӕлӕ гыццылӕй бакастӕн иу чиныгы, нӕдӕр ӕй хъуыды кӕнын, цы чиныг уыди, фӕлӕ джы уыди скъуыддзаг рутенӕм зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыди афтӕ, ома уымӕй мӕ тынгдӕр цӕндавы, карздӕр цы хорзыл кӕуын, сихор куы хӕрин ӕз Дзауы, хсӕвӕр Дзӕуӕджыхъӕуы. Ӕмӕ ӕвсы бӕллиц цы хӕстабон алкӕмӕн дӕр нӕ бон узбада ӕмӕ бахӕра сихор Джавы, хсӕвӕр та Зӕджыхъӕуы. Ӕмӕ сымахӕн та куыд скъоладзаутӕн, афтӕ сымӕ фӕнды, цӕмӕй бамбарат, ахуырадӕн куыд стыр тых и, уый. Ахуырадӕн куыд стыр тых и. Къӕзӕхы хсӕнты хизы ахуырад, ахуыргонд адӕймагы зонд. Ноджыдӕр ын стыр бузныг, дзӕбӕхӕй сӕрут. Ӕмӕ ныр та иумийаг ахуырадон уагдӕтты ахуырдзауты хсӕн республикон проект конкурс ӕртытӕ Гаглойты Рутены сӕрд ӕмӕ архайды амонӕг Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ зонады министрады номӕй лӕвӕрд цӕуы Дзуццаты Тимурӕн. Табуафси. Абон дӕр та телепроект ӕртытӕ куыст кӕронмӕ бакодта. Розӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы дыккаг этап. Хетӕгкаты Къоста. Уым ерыс карздӕр уыдзӕн. Ӕмбӕлдзыстӕм та комкоммӕ эфиры ног къуыри. Хӕрзӕхсӕв!